Thepna, haosatna, lolhinna le pachanna Pakai a. Ama neite dingin lungmonna aum. Lolhinna le pachanna, golvah loupi kimuna, ijakai hi Pakai a ahi bouve. Vahchoina Salang a hung kikhom, nu le pa, pi le pu, u le nao, tuni Pu M Jamkhomang le a inneipi Pi Nemjatling in Emmanuel ti min putsah a chate lolhinna kipa naicha. Asemna chunga hung kha jouse, conductor ni le, asana ka ngailutna salam kahin bol uve. Phat in lamkai uvin, apatna jong nei uvin. Ipi hile, hitabang phat pha, phat hoi, Pathen loupi phongdohna ding phat keiho eimusah a, adeh in Pathen kahin thangvah e. Ushers ho in lungset tah in, chulanga hin microphone nasah ho ding chung pen gon, hin gon pi da chung kipa um in tin. Tuni kho, hitabang kipa ni program a conductor a isei u hi, akipa lam hi, masapen kipa lam ko kasei. Ajeh chu, angailu ngen a hung kikhom, adeisah ngen a hung kikhom, phat mang nom ngen ahi. Ahin ibon uva, phat iman uva, ikilhah uva ahile chun, i program hi eiho mama, min kital, ahilou, achima ipan kit diu ding nei jeh chun, hethem u tin. Phat individual a kamang nom e tia hung kibit ho jong um in, phat kibit chin behseh chin, amaho chunga kipa thu kasei jin. Ei, kei a hi akibol thei tange. Jou program kisei phat jong le, thilpeh kanei nom jong kipeh tange, tia lunggel thei te jong i um diu kati in, hijeh chun nangho chung jouse a kipa thu kasei in. Ihet diu chu, houlimna program um in, ana ve leu chu. Houlimna phat akihong in, hiche hi poimo dungjui le alen dungjui a ikilhah diu ahi. Ahin, minute 3 kal val vang ahi thei le lungset tah in, tuni kikhom, u le nao, nu le pa ho koma katao nom chu, minute 3 kal val hi man dan thei teitei le kan ti chu, amasapen in tepna kahin nei ahi. Ole, aban ana chan uvin, kihopsahna taona nei dingin, hiche lai houbung secretary pu, Pu Khaimang ana kou uvin, hiche jou jou chule, vahchoi la sa dingin, tua hin sa pu Nu Neisi, Bonsan um in lang, hile chu kipa um inte, Pu Khaimang, houbung secretary pu, kihopsahna taona mang dingin, ana kou uvin. Pathen in ataona mang ding ahi. Eingailu le eilungset le eingeh ma lam ka Pau Pathen. Pakai na ngailut jal in. Ka lenna vannoi leiset. Natna, boina, hahsatna, lungdon lungkham. Jat chom chom in alo dim lai ka Pathen, keiho lai mun a, tuni phat a ka Pathen, kipana jal a, lolhinna jal a, itobang program ho ka Pathen adin, Pu Jamkhomang le Pi Nemjatling in, amani lai gilga chate ho kona, alen a pat a neo chan gei, lolhinna, ama lai na lolhinna jat chom cheh, na pe hi ka Pathen. Amani jong nanga kon hi ti kichen tah a banga tuni kho a, nangma min loupina ding tah um program ho, alung ana, ana gel han, ana ngaito han ka Pathen, amun la phat tah nei pui hung uva, ka phat thei ho jong pan thei nei koi tah ding, kipa behseh na kom kipa thu sei in ding ka thangvah e. Hichun ka Pathen, abul nei patsah tauvin, achaina chan gei a, eisuboi thei, Satan thilbol theina jat chom chom ho kona nangma nei chom khan uva. Ka program hi ka Pathen, tahsa ding kitilkhouna, hung khom ho jouse ding kitilkhouna hi a. Lhagao lam a kalsang se le, na loupi kiphongdoh nei thei ding, ka phat jouse na umpi ngaicha in na panpi ngai in, chonset le thi dinga kam lai a thisan a khadoh Pakai Jesu min in ka kong tang ahi. Amen. Nu Neisi ahung kibot jing lai in, aman vahchoi la ahin sah sai sai le, tuni maicham kisem lou, Nu Nemjatling in, maicham lou le, akisem lou na. Chomcha khat in, thilchetna hin nei tin, ama kichai chai a hile, tuni maicham kin thempu, Pastor Seiminvang Haokip, Pastor Christian Fellowship Church, District Headquarter in maicham lhana kin them kin chu ahin nei. Kipa umin, Pathen mi lungsetna jalin tunia chule vei, kei dinga ka u ka pate, ahilouva ahile ka loi ka gol, ka pi ka pu, tuni nikho hitabang maicham sem nikho a nahung lhahpeh diu masapen in ho, ahung khom ho jouse chunga kipa thu kahin sei ahi. Tunia ken maicham kahin sem lona ding pen ahile, Son hi jong le chang khat chang in sei kate. Chate ho lekha sim lai hin, lekha simna hin, keini hi apa hi fourth grade ahin, hijeh chun keiho hin, deh in chate lekha simna hin, tang ho Pathen koma, ani te thum kate panin, ol ol in ahung che in, ol ol in ahung kikhangtou in, chuteng le, adeh in chate, adeh a lai a tou ho mi gup lah hon. Mi li vang hi Pathen lungset in 6 a pat na 12 chan hi JNV a hung kai ahin. A u teni vang hi keini in abul a pat na kan chom ahi. Chujeng jong chu kahahsat lhon ahin. Chuchung chon a chun Pathen jal in anina pa Thanggoulen hin engineer ahin mu in. Hiche a hin keinin maicham kasem lhon in apa in cha houlim ana neina chun. Min achate engineer sima asol teng le, in le lou, ahilou le ahung loi teng jong le, joh ding khat anei a asol ahin, imacha, ipi ham nei langa khat beh mu thei a, ahung loi tan jong chu kingaito tante asol ahin. Ahinla tunin keiman, imacha kanei poi, kei jong fourth grade kahin, ahivangin, Emmanuel Pathen in na umpi nauvin tin, ijakai a, angaichat dungjuiyin nahin kithopi nauvin te, ati ahi, kavaihah lhon ahi. Chutoh kilhon chun Pathen in, Emmanuel Pathen chun, tunin akitahsanna dungjuiya tuna chate ho lolhinna maicham sem thei a eikoi lhon hi kakipah behseh jeh chun chu maicham kahin sem ahi, themkhat ahung kisem louna chu, themkhat kahin sei louna chan chu tante kasei nom. Bonchauvin sunpha. Asei le mute, bonchauvin sunpha. Pakai pha. Pha jousen. Pathen thangvahna ipe masapen uvin. Anina hin, tuni nikhoa kin gona hung lhakhom adia, Pathen lhachana katohkhompi, hou lamkai ho ahin, chuteng le sahna, pi le pu, u le nao, chuteng le civil society a le chom chom a lamkai hung ho jouse le, mipi ahung kikhom ho jouse, kangailutnau le kajanau salam kahin bol in ahi. Tuni kin gona insung miten kin thempu a ihin koi jeh uvin jong achung uva kakipana kahin phong in ahi. Tuni kin gona Emmanuel Maicham tia insung miten ahin minsah lonau, kin ajeh ahin bol lonau jong, insung mi nua konin ngai katauvin, kei hin tampi hin seipong kating. Bible chang mun khat mun ni hin simin kating. Chujou tengle insung mite ho abonchauvin amalanga hin hung dingdoh uvin tin, Pathen koma, Pathen in phattheiboh achannau, Pathen a kona phattheiboh achannau kipa thuseina le maban hinkhoa jong Pathen puihoi achan jing theina diuva taona kahin man le, chuche chu kei phat kichaina hung pei ding ahi. Matthew bung 1 chang 23 na hin Pathen thun hitin asei in ahi. Chule amin Emmanuel asah ding ahi ati. Hichu Pathen in eiumpiuve tina ahi. Pathen in athu ibonchauva dingin phattheiboh titahen. Emmanuel, Pathen in eiumpiuve kiti Jesu Christa Emmanuel chun Pa Jangkhomang le Nu Nemjatling insung mite jong lamsuh lamto a kipa ni hahsat ni gentheina jong ana umpi in, aumpi tahbeh uvin, atahsanna khat lam uvin, tunin Pathen in aumpi nau ga hi imit tah uvin imu thei uvin, Pathen ithangvah u ahi. Emmanuel Pathen, amin Jesu Christa, Pathen in eiumpiuve ti hi, eiho jong eiumpi tahbeh thei u ahi ti hi. Ilungkham niu jongle eiumpi uva, igenthei niu jongle eiumpi uva le, gentheina hahsat jouse ipalgal kai thei u ahi ti hi. Tuni insung mite le dinmun a, chuteng le Pathen thu a kona isimdoh u hintin, maicham lhan masang uvin Bible chang jong mun khat kahin simdoh be nom in, Psalm number 20, chang 1 na pat a chang 3 chan. Genthei hesohna toh nile Pakaiyin nahin hou jiji hen. Jacob Pathen min chun nahung jing hen. Pathen in mun theng punga konin nangma kithopi ding hin sol hen lang. Zion lhanga kon chun napanpi ding nape teitei hen. Pathen in nathilto abonchan geldoh jing hen. Kumgo thilto natoh jong alunglhaina nalunglhaipeh hen. Pathen in athu bonchauva dingin phatthei boh peh hen lang. Insung mite ho sese amalanga hung dingdoh uvin tin, Pathen koma taona inei diu ahi. Ibonchauvin ilungthim uva insung mite dingin ana tao ute, keima houin hung tao ute. Hingjing vana um ka Pau Pathen, nalungsetna kachang uvin Pakai. Tuni nisa la pha neipeuvin. Gol le dai suboi thei jong, jat chom chom um thei jongle, nangin nisa la pha neipeuva, tuni kin gon jong kitup tah mang thei a neikoi jeh uvin namin kathangvah uvin ahi. Program kin gon ding ho jouse, lungthim a, insunga minu le mipa ana ngaito ho jouse jong, O Pakai, Emmanuel Pathen, Jesu Christa nangma in phatthei nabohna kona tohmol som jeh in jong namin kathangvah uvin ahi. Pa Jangkhomang le Nu Nemjalhing, nangin nahin kop khom a, chapa thum, chanu thum nahin peh a Pakai. A insung u jong nangin phatthei nahin boh peh a, nangma gima hinkho manga, nangma ngailou a hinkho manga, naphattheina ho Pakai tampi ahin chan ho jal in jong namin kathangvah uvin ahi. Ahinkho man u tampi hehih u jongle, tunin nangin naumpina le naphattheina ho hi kamit tah in kamu uvin, namin kathangvah uvin ahi. Pa Jangkhomang le Nu Nemjalhing phatthei nabohna, Pakai, chapa tahpen Thangminlun nangin vang naboh a, hepha banpha nangin hinkho napeh a, tahsa jong alekha simna jong lolhinga nangin nakoi a, anupa akinepina sang sanga jong Pakai, oijo phajo a phatthei naboh jeh in, tuni hin anu le apa in nanga phatthei boh, Pathen eiumpi pau nangma nahi tan, nahenga kipana maicham ahin sem ahi. Nang thangvahna maicham ahi. Nang kachoiya nau maicham ahi. Lungset them Pathen, gimnam tui bangin neisanpeh diuvin nakou in katao ahi. Tahsan jong tahsa lhingtah in nasem. Natoh dinmun a jong natoh mun hoitah napeh. Ji le cha neithei jin chanu chapa napeh. Tahsa lhagao lama Pakai, insunga mipa mangpi uma, kasopi Thangminlun jong hichan chan napui jal in namin kathangvah ahi. O Pathen, nalungsetna nangin aji acha ahin, a insung ahin, tuma bana jong hichan nahin puina bana jong puipeh kit in lang. Khonung teng jongle Pakai, anu apa khang hung kichai a, ama khang chate khang hung teng jongle, nangma gima, Emmanuel Pathen, nangma neiumpi jing diu ahi ti hejing puma nangma gima hinkho mang thei ding, aji acha, a insung mi ho jouse phatthei boh in tin nakou in kataopeh in ahi. Nangin phatthei nabohna chapa Pakai, Thanggoulen, alekha simna jong nangin phatthei naboh in. Chuteng le tahsa jong nangin phatthei naboh in. Tahsa lama jong natohna mun hoitah napeh jeh in, ama jal in jong kakipah uvin namin kathangvah uvin ahi. Lolhinna hichan napui jeh in, anu le apan maicham asem ahi. Gimnam tui bangin sang in lang, kakipah nau neihetpeh uvin lang, nang kathangvah nau le kachoiya nau hi, nakom hung pung dingin nakhut thengin kalhan uvin ahi. Pakai, nangin kasopi pau jong phatthei nabohna, jinei chanei in nakoi in, chanu pha, chapa pha nangin napeh, namin kathangvah uvin ahi. Hichan chan napuina bana, lungset in amakhoa jong nangin puipeh kit in lang, insunga dinga Pakai, mipa chomnem le nangma ging mipa hung hi jing thei dingin navangbohna kahin thumpi kit in ahi. Chanu tahpen nangin hatnei ding phatthei naboh a, anu le apan Pakai, kinepina sangtah aneina chungchon a, navangbohna nachan a Pakai, tahsa lama jong doctor hung hithei a nakoi jal in, ama jal in chun namin kathangvah u ahi. Achunga phattheina hichan chan nachan hi, anu le apa in Pakai, kipa maicham ahin semin, gimnam twi bangin sang hen lang, kakipanau nang thangvahna kanei nau hi, neihetpeh diuvin nakhut theng kapan ahi. Jinei hitan Pakai, cha le nao in phatthei boh in lang, alhun achan a Pakai, nangma ging minu hi a, alhun achan a Pakai, insung nomsen doh thei dingin, lungset tah dingin, a insung mi le alhun ate chan phatthei boh in tin nakom in kahin taopeh u ahi. Chanu ani chan a, Hatchunghoi, anu le apan akinepna sangtah ana nei Pakai, tunin ka insung u le, ka houbung sung u le, Pakai, society sung bou hilouvin, ka nampi le le va dingin jong vetton thei le lolhinna nahin peh jeh in, ama jal in namin kathangvah u ahi. Hitobang insunga Pakai, phattheina nachan ho, nanga kon ahitan, nu le pan ahin mu cheh jeh a, kipa maicham ahin sem jong, gimnam twi bangin sang Pakai, nang thangvahna maicham ahi, nang kadopsang nau maicham ahi, nangin nakhut theng in neisanpeh dingin nakhut in kahin thang u ahi. Maban a jong nahin tong ding ahi Pakai, hichan chan napuina bana nalhanpina kathumpeh kit uvin. Molphouna thei tampi um intin, kisuhmohna thei tampi um jongle, Emmanuel Pathen nangin neiumpi uve ti tahsan puma, nangma umpina tahsan puma, nangma tuhtena hinkho mang jing thei dingin, lungset tah in kachanu, kanaonu jong nangin phatthei boh dingin nakom in kahin taopeh u ahi. Kachanu, Margaret Chingngaini, apa in akinepina bangin, insunga lekha sangtah in ahin simdoh in, ama jal in jong namin kathangvah u ahi. Hichan chan a nu le pa gentheina hetheina Pakai, tamtah neilouva, chuteng le thase lou hel a Pakai, pan hen la, lekha simna lampanga, hetna chihna lampanga jong, themna chihna nangman nahin peh jal in jong namin kathangvah u ahi. Ama lolhinna Pakai, hichan chan ahin phah na jong, kipana jal in anu le apa in maicham ahin semin, lungset tah in gimnam twi bangin sang dingin nakhut in kavopsah u ahi. Chusanga hoijou le phajou a jong kamailam hinkho uva, alolhin ding hi kagaldoh le kakinepnau ahi jing e Pakai. Lungset tah in maban a jong nangin pui kit in lang, alungtup ho, alunga anu le apa nangaitopi ho, ama nangaito chengse ho jong, nalung ahi a naloupi kiphonna ding ahile, lolhinna puipeh kit in, ama dingin jong kahin taopeh kit u ahi. Chapa lhungpi, Dominic Sominthang Pakai, nu le pa in chapa nanei pana, lungthim pumpia ngailutna jing ding katahsan in. Tunin jong Pakai, lekha simna lampanga jong, loi le pai chung vum lampi a hetna chihna napeh, ama jal in jong namin kathangvah u ahi. Hichan chan lolhinna nahin peh hi, anu le pan kipa maicham ahin sem u Pakai, nangin nakhut theng in neisanpeh uvin, nakhut in kahin vopsah u ahi. Ama chunga jong kinepna lentah kanei uve Pakai. Insung keu seh hilouvin, society a ding le nam sunga dinga jong thilpha tamtah hin boldoh ding le, Pakai, naloupina hin dong sanga, lolhinna Pakai, loupi tah hin mu ding jong kakinem uve. Lungset tah in nalung ahi a le nangin lolhinna thei lampi a hin puipeh kit in nakom in kahin taopeh u ahi. Navangbohna Pakai, chate ho, hichan chan nachan hi, nu le pan hahsatah a Pakai, genthei tah in hinkho aman nai a, nanga kinepna, kachate hi hoilai mun a che jongle, Jesu Christa, Emmanuel Pathen nangin neiumpi uve ti tahsan puma nasonna, naphattheina nangin nanaumpi nau hi tuna hi, abonchauva chunga lungheina le kipana hi, mipi hijat masanga, kalolhinnau hi keiho themna chihna le keiho kiletsahna ding hilouvin Pakai, nang loupi phondohna le, nanga kachan jeh u le, nanga kona kamu u ahi ti hi Pakai, phondohna maicham ahin sem u hi, nalungheina nangin sang in lang, vangboh in gimnam twi bangin sang in lang, kahin taopeh u ahi. Tunin Pakai, nangin mi naumpi teng le, lolhinna jong amu uve ti hi, hiche insunga kona kamu jeh in namin kathangvah u ahi. Katao teng ule, nang katahsan teng ule, katahsan nauva konin, nang na fail ngai poi ti jong hi, hiche insunga konin kamu in kakipah u, namin kathangvah u ahi. Vaidei tah hi Pathen hijong hile chun, lolhinna eipui louva, Lolhinna jenga eipui jing u Pathen nangma nahi jeh jong, namin kathangvah u ahi. Hiche insung hi nam sunga ding kiphutdet jing hen lang Pakai. Hiche insung jal in mi tamtah in naloupina le naphattheina hi mu jing hen tin, nakom in kahin taopeh kit in ahi. Nalungsetnan Pakai, nikho pha neipeuvin, nangailutnan hitobang chanpha neipeuvin. Nanga kipa maicham sem thei jing, mi ijatpen naloupina kaphongdoh thei uvin. O Pathen, kakipanau maicham, gimnamtui lunga neisanpeh pa, naloupina nangma hung kichoiya, nangma hung kisuloupi dingin. Kataona ho jouse neisanpeh uva, namaicham chunga nang hung kisuloupi dingin, achung pen Pakai Jesu Christa min in katao ahi. Pema pa chan chu tante. Pastor ko hin, hung nei si, ma choi la, mai ta, pesa pi jin, amani chunga pa thu, ko ni he. Tu hi, tunia, in khop lou na, in nei te, amaho insung in pha kahin lang diu ahin. Ajou chun minute 3 3 phat man ding ho chu kana sei in. Hiche pa kisei hi program a min chom lou ho. Tala u le nao, ngailu, adeisah ho sei ding tin. In nei te vang hi mipin jong hethem utin. Phat anop chan a hin kiman thei ding te, ti hi ama san tiu te na. Hiche ngailu le, hiche u na, u le nao ja kikhom, hiche chun, na kiman lam lou diu, ti chu kahin ti min. Ahung kitol diu dan hi, insunga mi upa, alen pen a pat hung kitol in tin, aban aban hung chal in tin, aneo pen in, ahin chai chai, insunga mipa tuni, tin hin bung pa, Pu Ramjangkhomang in achaina ahin man ding in tin, ale amasapen in, Pu M Thangminlun ho, hiche insunga dinga mi upa ahin, aji achate, aman phat ahin man, aji achate hung ding tong mo, hung ding tong mo. Thangminlun, ji le chate, ama hi, to ta mo. Ama hi, themcha khat ahoulim masangin, lekha hung to mai hung chun mu hitin. Amaho insunga dinga hi, mi upa hi langa lekha lang hi, athem lou pen langa amin. Athem lou pen langa pan langa chu, BSc Zoology Honours, North Eastern University pumpia sixth position a la kai hi. Hichu hin, ama ni kisei nom a, ahoulimna chomcha. Pang phat pa i Pa Pathen kathangvah in. Tunin, kau ta ta nung seitan, kapa in chulai a hi, chate lolhinna kipana maicham, in la tunia kin, kalolhin louna thu kahin sei ding ahi. Masapen in insunga mi upa kahi jeh in, kapa le kanu education angailu mama jeh in. Amani hin education angailut vang jeh in ken a value kahin he jou pon. Class 12 chan hi, ka inkote a ding lekha kahin sim in ahile, 12 chan chu na kahin jouvin. Chuin, BA sim dinga kahung um phat in, kalou khat hung in kapa koma, Chartered Accountant course khu, hoitah in hung sem in kapa insunga asei le chun, chulai nachate nasol lai le, kum 2 kah a hi service kamu ding. Tichun kapan jong, kum 2 kah a service mu ding ahi, tin kei kihou kit le hin, hutia ahile, bol ta te kati ham ipi helou hile. Tichun, class 12 kahin chai chun, Chartered Accountant kei science kahi, commerce a Chartered Accountant bol dingin Delhi kachen, kaga lhung tan. Delhi kaga lhung ahile, Chartered Accountant chu ipi ahi ti chih tan kahin het phat in kei a ahile kahin vet tan. Tichun, ahivangin, a course chu October la kipan ahi jeh chun, lha 2 tabang ka join in ahi, chujou chun kaga tan. Ahinla, in lang hung kile ding kati ahile, inu ipan genthei tah a, Delhi isol a, in lang mo ti chu kadat thei pon, jeh chun eipi le, insung a sa kiti jeh chun, Delhi a private company ti ding ham, hotel ti ham, lam kibang in tin, in te ki support dang te kati. Tichun, kei jong Pizza Hut ten in kou interview kaga jin ahile, kadeina lai chu kamu pon, mun chom te Delhi sunga jong tam le kei khat a in koi min le, kala kit pon jeh chun, i umna in bahar a ti jeh chun. Ka sa kom le le ka chun Delhi a, Kolhei tin chulai a, Major Military Nursing a, Major ana hi ham ho, Cantonment a um in ama, hung in te kum a chang khat um in ti, ama koma ka um in, tichun kum 1 kachai. Ale a kum kit hung lhing ding tan. Ati chun, Insunga mi upa thi jeh chu in ute chu i thi jeh, ana dei mama e, ipi jong le, tukum be le, kha tha sim kit in ti, jeh chu ken na hu tia le, Delhi chu la, i loi pai, i ho jouse, i senior ding ta, Delhi vang chu sim ta, tang te, Calcutta chu kai ta, te ka ti, jeh chu, Calcutta admission apply kan bol in le, tua school fees a hon admission kan mu in, a min hung ko to ta, kei chu qualify la admission thei ding a, jeh chu, ka chi su kit ni le, admission bol a ka chi khun, ka certificate an check lai a nung to ko in, ipi jeh ham tia le, break ka nei na, kum khat ka nei break jeh chun, school fees te phong kin ko in admission pe ta lou. Adang ka hol kit nai le, khat ni chu ka mun hin la, college hoi be lou ti tau tin. Ti chun, insunga i pa in, ken thei ta, sum le pai jong nei lou, a cha Delhi a, Kolkata la um ding, le college ka sut lou, pi sa kai chu ka gel thei lou, chun, kum chun kin lam ka hin jong in. Ina, PCO khat kana bol in na, cha chun PCO ka nga in, kei te ka kithopi in, kum ni chu ka mang ta ni. Kei pi hi, tulai a, tai class 12, tulai a, uneducated khat ni. Class 12 mi kei ai le, kunu le, ka dam ai le, ka nao te ho jouse hi, mi hung soh kei, akham akham a officer khat hung soh kei mei thei ji. Chuphat le chun kei pi ka ti dem ti ka ti a ve na. Ka sopi ho, mi hung seh le jong le. Keima ka na mi lou vai chu i sim thei lou ding ahi, ti chun kei hi chulai a kum tin thei poi ti kei le. Ani na in class 12 chan hi lekha hi, kei ko tia te ka sim hi ti chun kin jong khat vei vei hi, lekha hi pha sim han lam. Lekha thim ka hiam a jua ko te pass ma thim ma ka nung hi na ti chun. Lekha thim ka hiam, lekha thim lou ka khat vei proof le ti le kei ka lunga ka nung ti chun. Nikhat ni, akum thum na chun, college kai ding kum ni gong in, ahile chu kum tah chun ka naopa Thangpalenmang hin, 12 ahin chai ama hi, engineering hung chom, chi ding hung gong in le, hung tho kom ta le, kei hung tung ding, ahi pi le, mi upa ka hi in, ahinla, ka phat, ana vai le jong le, tukum hi, kei ka kia ta, kum chu pha na sa vai le, kei jong hung chom a, Shillong pi a college kai ta nge, ale, chom khat jouvin, Thangpalenmang hung tung to, kei to, ka pa Thangpalenmang kei to, kei na ka nu to. Thangpalenmang hung tung to, kei in, ahi pi le kei jong, class 12, hung chom a um ti ding na jal a, kei thei ta le pa hung sim a, sang ta hung kipass a, ahi pi le kei jong, hung chom a engineering hung mai lou le, gam chom a hung sim hon ta ka te. Ahinla ka pa hung dingdoh kit in le ka pa in a hahsatna a financial constraint dan aman a capacity chu ahin phongdoh in le keini tah in mi khat bouseh chi thei ding bou in na. Ka ni hon a chu ka pa na jo lou te. Hichun, kei hutia le aphai, kei chu mi upa jong leng ken ka phat hoi lai kum ni ka na sumang ta. Hichun kei na um tang ka tin, Thanggolen jong ahi, ama jong ahi, sol tau te. Thanggolen hung dingdoh kit in, ahipoi, ka u chu mi upa ahin, kei hi, akham kham in, keima le keima kijing jong nang kate, hia chin katin, keima kivang katin, service bol tang kate, ani ani SSC hoi jong bol tang kate, katin, ahin sei kit in, chun ka pa te na hung dingdoh in, tunia chalai a, thuchang kimang hi ahin. Napa kei kadam lai sin, nangni le kasim ding, nangni le kasim sum na ngah sum koi na. Tuni chana insunga inpuitu Emmanuel Pathen chun nangni ding lampi ngaito nante, nangni hon na nache ding ahi tin. Mi khat suma chu mi ni in son hon na. Tichun Shillong kin kajong tan, Pathen lungset jal in, graduation chu ken jong, tua chen pa, contractor pa se jong chun, North East, NEHU noiya, sixth position Zoology department in kahung pass tan ahile. Abanin master hi, application kachon Zoology chu position kahi jeh chun direct admission pi, ahile biotech kati khat hi interest kato in kahin mu kit in. Chulai a chu mi ho kadoh le, as biotech banga hoiya namu le kila kamu ti. Kin na class 12 dan a, chartered accountant dan chun, cha kia ko le le, kalang kit mai le. Kum khat semester kahin chai ahile. Chun Keima lunglutna hi pon, ajeh chu every time biotech chu atang jo le, le ma ta chu confine kibol den hin tin. Aban anina chu future kavet lai le, atang jo hi, biotech a hin chai ho hi pharmaceutical company lang a vel a kana tong ding hin. Ajeh chu katha hi asa ta, master chu mo ma de le kanung pon. Chulai ta chu, ta kalunggel alian le ta chu, tua katohna SI Manipur Police hi notification hung sui na. Tichun e, kapa koma phone kabol le, pa hi thei le. Chulai a ka course jong hi ka lung alut le. Manipur a SI jong kila in, mi upa jong kahi in, ahi tia SI chu mu thei ding a le, apply bol tang kati. Kapa hi Manipur service hi ana dei lou ahi na. Ahinla, asia, aphatna lang asia jeh chun. Ahi ti le, nang gel le, nang he ti, form jong kan la le. Ka semester exam to chulanga, ka physical jong to phat le, NEHU a jong kan ngai. SI hi hung bol le, return neo sim chai tai, kum khat ti nga kiphong talou. Hiche chun kum khat hung val phat in kei jong hi, police SI mama jong hi, ajo khat le sei thei lou ahi kati, hiche chun kei jong hi. Ni khat ni le, kei jong le, SI nga jong hi tho phai a, kiche chu lang lang, phai la a, coaching neo neo kilan lang, service neo kiche ta hi, ka kigel phat. Ka kigel phat le ta in, pa le Chemang tua hin le ma, intending MLA candidate pa khan phone in bol in. Tuni ipi nabol am, tulai namu ma hile, na service hung ha hi tho, kei kum a hung in lang DRA a assistant hung pang in. Ka kigel kit le kin jong, service hung ti nga tho nai ti, mu um sang kum khat lou chu, tho he ka ti ti chu. DRA a assistant in kum ni ka pe pang in le. Kum khat ka break le, kum khat ko, kum thum ni ta DRA ka tho ni. Ka SI ki ko mong mong talou. Hiche pa chun ken he, chi Manipur Police SI hi nga di tai. Chi a kigel gel lai le, kum kichai ding, kiphat kichai ding, mun chan kilou ding tai kati. Kole chi ma koma, koma, kei nga tang kate, kei te le, kha ta sim tang kate, kati. Chi chun, tua Tribal University a MSW entrance an hong ta, ta ka bol le, in select kati. Chi chun, kan toh na in, DC a ka toh chun, assistant a kichun mi so le le ki ni le, at least, itia, pasal khat kei a, graduate kichai a, at least nai toh jong le, in khat be, project director be ki le, ki chu lunggel le, MSW ka bol le ni le, semester khat ka hin chai. Pathen lungsetna le, MSW ni hong chu keiho department sunga, sang pen ka hi in, aban le, 80 above all over Tribal University a chun, a top 10 mun, hon tu. Semester kichai ta, aban a hi, next semester dinga hi, admission le ka kipat mai tan. Ahile, ka kipat mai tan, ka na kin chan le hin SI hung kiphong kit na. Hung kiphong phat chun, SI chu, ana kinga tho jeh chun, la lou, ding si thei lou, chua chun, SI hi, ka ding hung kigel ta tai. Ka khat ni, ka university ka che, ka madam nu ka ma, ma'am, service kan apply la, ka kin chat tha lou khat. Tu hin hung kitha kon in SI course hi ka la ding tai ka ti le, ka madam nu chun. Decision vang chu na ngai hi, ahinla. Tua MSW jong hai ta na chia le, I can guarantee you that you will be successful. Ahivangin nang ti kigel in ti. Ma'am, insung hahsa ti jeh chun kei chi ka la tete nai hi in, aban le insunga naote ho tamtah le ka sei ti jeh chun tia chu. Chi SI post ka hung kila a, tulai SI ka toh ahi ti chu hin tin. Tunia ka seinom pen chu hile. Ka le keima life a ka mudoh pen chu, mi khat in dupna kicheh neilouva le ka sim khat na lolhinna kimu lou dan chu hi na. Ka nu le ka pa jong tunia ka banner um mai thei hin tin, ka post uva tunia ken kicheh ka mu jou lou na hi. Ka nu le ka pa mitmo ahipon. Koima mitmo ahipon. Pathen in keima kihelna in capacity le capability pe pe hin la. Vision nei ta le pha kan sim lou jeh tunia hi lai SI. Lai se la ko e te chu. Ken sei doh e, pai. Sunga dinga mi upa, upa Thangminlun in asuhchom thei lam pen sei kate. Ka chun le ka jo, chate chunga le suhgenthei tah a hinkho na man hon te, vannoiya mi vangpha kahiuve. Na chate lolhin ni, lolhinna hi nangnin Pathen hetjeh le kithah tah a hinkho na man hon jeh ahi. Chate le ka sim dinga sei le che, ahoi apha neilouva, neh le chah atui tui don louva na um hon a, na chate na sem nam ahi jeh in, Emmanuel Pathen in keiho Pathen eiboh ahi joi. Na chate chunga na gentheina hon, na mitlhi hon, lonna hon, chule lunggim tah a, jan a na inlonna hon jouse chunga, tunin na kipanau kahin phong uve, Pathen in chamna na pe jing hen. Ti chu, ama la ka tah ahin, abanin, i pa Thanggoulen, tu le tua NTPC Senior Manager a ahin, ajinu, Kimpi hung le pa te sa te, le chilanga, ding hi, ama hin, graduation, engineering background a pat ahin, 12 standard to 10 standard hi percentage sangtah ama phat laiya 72 Manipur bohna ana mu jouvin. Ahile ama hin scholarship khat Indian Oil Education Scholarship 2005 to 9 tah in ana mu in, hichea chun alekha sim ding chan lam tah in kithopi in, ahoulim a jong ana jao in proficiency, ama hi class 1 topper ahi jing jeh in proficiency dang dang ana mu in contribution tampi anei in, ahi chol a, tunia gasei ding chu, founding chairman Kuki Worship Service, Kokrajhar ahin, Vote Magazine, phat khat lai, ana, thanga ni kithang na tulai a, nitin, phat Lhagao An kiti devotional book ahi, founding editor member jong ahi. Chu, chomlam cha ama profile a sei ding pen, phat na taute. Hung kikhom, lai hung insunga um ho ahin, kholama um ho hijongle, nei ngailutna jeh uva hung nei hi kahet jeh in, keiho insung mite thakhelin kipa thu kahin sei ahi. Kei hi kamin Thanggoulen Haokip kahin, Pa Jamkhomang chapa ani channa kahi. Kei hi tua hi Farakka, West Bengal a na katoh ahin. B.Tech Mechanical Engineering a kahin chai ahin. B.Tech kachai kum hi kum 10 jong aval tan. Na katoh jong hi kum 10 aval tan. Kapa hin kum 10 jou a eilopi ahin. Sei ding jong hi masanga chu tamtah kagol ahin. Tua hi kamang hi gam ahi tai. Ipi hile, ahin kathah gel kit le. Tuni hin kanao Chinghoi hin UPSC mu hile, eilopi lou maithei nalai. Hijeh hin, chanu, ahilou le, kei dinga kanao Chinghoi chunga kipa thu kahin sei ahi. Seidoh nom ahilou ahile, sei dinga lou tampi kanei. Hijongle abona kahin sei lou, kahin sei jou lou ding ahin. Tuni kho hi lolhin kipana maicham ahi jeh in, Pathen mapui kachanna point thum kasei nom ahi. Akhatna a chun, hijoa houin ahin sei, kol 12 kahin chai tan, IIT a kai nom, engineering sim nom kahi jeh in, kapa koma, He pa, IIT a kakai nom in, coaching neilahsah in, katin ahi. Hijoa houin ahin sei, keiho pa cha thum chu maicham kasem uva katoukhom u ahin, kapa in, hijoa houin asei ma bangin, nangin coaching nalah nom ahile, sum kanei jouse hi nanga ahi, nalah thei ahi. Ahin nou in lekha kasim nom kit e, ati ahile hin, ama jong phat napeh thei ahi, nang thu ahi atin. Kapa sei hi jeh chun kanel poi, hichun engineering a thanom hijongle, BSc Physics Shillong a kache in, Saint Stephen a kana kai in ahi. Lhani, hitia chu Physics kana la in ahile, Pathen jong hin kana thanopna ho eihet in, masang laiya engineering simna AI Tripuri kiti kana peh chu kahung lolhin. Hichea kona chu Shillong a kona kahung kile a, Gujarat a engineering sima kache ahi. Chuchu Pathen mapuina khatna ahin. Anina a chun, genthei hahsa ten kihi jeh in kanu le pa gentheina hi kana he. Hijeh in kanu koma nikhat hi, He nu, lekha sima kache le, engineering sima kache teng, lekha hung kasim ding, na jong katoh ding ahin, nasuboi ponge ti kana sei ahi. Ahin, Gujarat kache in, engineering sim toh natoh kiti chu impossible vang ahi, ahile vang not possible ahi. Thil hahsa tah ahi. Kajou poi. Chuphat chun, hitia hi lunggel ho kana seisa khat kalungthim a um jin. Ahile hin, nikhat hi ka hostel kaumna sunga hin, kot kahung kikiu in. Ken jong kot kahung in, ipi hintem tia kavet le, postman khat pa hin envelope ahin choi a eipeh ahi. Kei jong chun envelope chu kala in, kakhen kaven ahile, tua upa ngam in ahin sei, Indian Oil Educational Scholarship kiti hin, selected ahi ti envelope hi hung kipe. Hiche ni chu tuni chan geiya kamang thei lou ahin, ijeh inem itile, scholarship chu tulai a eiho hin sum bei dan a ihet u ahin. Hiche lai a scholarship kamu chu lhakhat na 1500 ahin, lha gup donse le eipeh u ahin. Hiche sum jeh a kona chu lhani lhathum hi kanu le kapa suboi lou a lekha kahin sim thei ahin. Chujongle kache ding kona kapa in, hijoa kanu in ahin sei, Emmanuel, Pathen in nalhonpi hen, ti naseipeh chu. Hiche pa chu lungthim ngai kahe in, hiche jeh hin Pathen kathangvah in, jongle Emmanuel mapuina hina point nina kasei nom chu ahi. Athumna hin, engineering kahin chai kit tan, kapa ka phone kit in, He pa, pasal khat kihi a, nang la UPSC nadei mama jing in, IIT pa nadei mama jing in, Khatvei beh IAS, UPSC hi coaching nei lah sah in lang, nei peh sah in kana ti. Hiche nikho chun ka pan asei in, Lole, nangin lekha nasim a engineering nachai a kham nabol lou le, nanaote hi hoiya lekha sim ding ham ati. Ani vei chonna hi time kapa koma kati. Ahin, ani vei chonna jong kapa hi. Hiche nabol ding ahi ati. Ken jong kani pon in, nikho hin, Pa, khuti ahile, kei engineering kasim final year ahin, khuti ahile kham bol tange kati in. Final year sung seh chun Delhi, Mumbai hoa kham kana hol in. Engineering sim sung chun Essar company kiti hin recruitment ana bol uvin, hijongle 2009 recession jeh chun 50% pay cut ana bol jeh chun kham kana hol tanin. Hiti chun ISRO, Indian Space Research Organization, EIL, Engineer India Limited, ahilou le tua katohna National Thermal Power Corporation Limited. Hiche thum hin kham kahin mu in, kham kahin mu jou chun kapa koma kasei. Tun vang naote ho chom thei tange ti kana sei ahi. Kagel a hile, keima lunggel, keima ngaitona chu kakoi doh in, kapa thusei kana jui in, Emmanuel Pathen in nahung pi nange ti ho kalung sunga kakoi jing ahile, tuni nikho a, aman alo, ahilou tunia alo NTPC hi, hiche hi hung peng doh ahi ti chu chomlam tah a kahin sei hin tin. Achaina dingin chang thum sei leng katin, akhatna a, Pathen hin mihem hi phattheiboh tange ti ahile, akhut hi apel doh thei ahi ti hi tuni nikho in kamu in, kapa fourth grade ahin, forest a peon ahi. Bel ni ba mau chi ji a sir sir ti ahi. IFS ho, DFO ho natong ahi. Ahin Pathen in phattheiboh teng le hin, akhut apel doh a, aginchat lou lampi a Pathen in phattheiboh thei ahi ti hi tunia nikho a khatna kasei nom ahi. Anina a, Pathen in phattheiboh teng le hin, koi nahi, ipi nahi, hoiya kon nahi, avet lou hel ahi. Pathen in aboh ding teng le hin, nangma chu Pathen in aboh jing ahi ti hi kapa koma kamuto ahin. Achaina a, tup kicheh thei a, kitah tah, integrity. Nangma le nangma le lekha sim lai nakitah a, nanu le napa thusei natahsan a, nathilbol nalai nakitah ahile, kitahna hinkho nei puma lekha sim a, tup nakitah a sim ahile, lolhinna kimu ahi ti chu achaina kahin sei in tin, kahung emotional kha in, nei ngaidam uvin lang, hia kona kipa thu hin, hilou ahile, kahinkho chungchang kahin seina hichan hin tin, kanu le kapa chunga kipa thu kahin sei hin e. Bye. Vang kitilkhou mama jing e. Anu le pa lekha sim doh kit u te. Ka ngailut kanu le kapa, insung maicham a nei hilna ho thupi in, nei thumopna ho loupi e. Engineering simna dia sum hol a nava lhon, neh ding umlou jeh a anchang hol lhon, dukan a bat napeh jou lou jeh a mahajon hon in a ahung suh u, admission na ding umlou jeh a voh le kel navah lhon, sumil theilou a nagenthei na lhon thusim tampi tunin kageldoh e. Hepa, Emmanuel Pathen in na umpi hen tia nei vaihomna tuni chan in kana chang, kachang in kakipah e. Henu, ka lekha sim laiya jan kim hihen, jingkah matah hihen, nakitho a neh ding don ding neibolpeh jeh in kakipah e. Nu le pa nangni kanei kha hi vangpha kakisan, kachan dia lomlou lolhinna kamu hi nangni jeh ahin Pathen kathangvah e. Chuin, aban Doctor Hatneiting, chu hin, ama ahung kigon jing lai in, ama hi Doctor of Medicine in General Medicine, MD, Medicine Specialist, DO, Maulana Azad Medical College a achai ahin, 12th standard hi CBSE noiya, JNV a, 86% pass in achai in, class 10 in 79% ana chai ahi. Proficiency, tua pat a, adang se ding, Google jong ahi. A class topper ahi jing uve. Scholarship, Indian Oil Education Scholarship jong 2009 a pat 13 chan chu ana dong in ahi. Adang, atoh atham ho le experience ho chu amaho lama pat ngaito hitan tin. Ama in nikum chu tukum ta, kumpi ni chu, aji la nei in, pasal la nei in, Pu Mamo Kakai, lungset tah in nang hung de, chu nang hung nang pan ding e, ama hi loi pa e. Doctor Kingneopa phat na ding te. Ka chate ho, lekha sim phot phot uvin, ka tokah a jong le ka kikhui ding, nangho a dinga, na lekha simna diuva ka chop ahi. Hiche kamcheng hi class ijat kahi ham kahepon, class 4, class 5 hi hi. Hiche kamcheng hi ka pan neocha khat ka pha eina vailhah ahin. Hiche mi a ding ni machang hi jongle ka pan eina vailhah kamcheng chun tunia Pathen koma Emmanuel Pathen tia ilop nau vaicham, isim lo nau kamcheng khat hin kahe in Pathen kathangvah in ahi. Ajeh chu ipi ham itile, henge sil le chen chu min, kanei jou pouve, mi jong kapha jou pouve. Ahinla, lekha langa book choh ding ahilouleh, lekha langa lut ding ho, ahi phat phat le chun, kalung aneo ji poi. Kalungthim ahin, kapa in, kaneo a pat a eina khoukhahna kamcheng chun, eina tilkhou jingin, sum le pai, lekha sim ding ahilouleh, ka book choh le ding ahi phat na le chun, ken jong, ngamtah in kapa koma kana sei jin, he pa, hiche vah nei, hiche nei chohpeh o kana ti jin. Ajeh chu ipi ham itile, kaneo lai, muchi le pupi, kapa in. Ama, lekha kasim phat phat na le, ahilouleh, lekha kalunglut phat phat na le, kapan eikithopi ding ahi ti chu kana he in. Tunin kagel le, hitobang pa kanei kha jeh in Pathen kathangvah in ahi. Phat hung che in class 12 kahin chai ahile, ihe tauvin ka u teni a kona kathusim u chu 50%, ahilouleh 70% ihet thei tan insung hahsat dan chu. Ahung hahsat phat hin 12 kahin chai a, engineering ahin, medical a dinga kilung kahin, kaneo a pat ahin. Medical a kahung kigot vangin, exam jouse kahin pen hi engineering kahin mu. Chulai tah chun kapa in, Boi, insunga mi u nu nahin, sum le pai hahsa behseh uvin. Medical sim le chun kum 5 le keh kum 6 nasim ding. Chusanga chu engineer nache a le kum 4 nasim ding. Kum 4 nachai chai le nanaote chop thei ding ahi tin asei. Hiti chun kapa sei jeh chun ken jong engineering le hin kache, counseling kaga bol in, counseling Silchar a kaga che in. Chulai a chun computer engineering kahin mu in. Council a chun admission jong kahin kibol in, kahung kile join in mo bat ta. Kahung kile ahile, kaneo a pat a kalungtup chu doctor ahin, kaneo a pat a kanei chu white coat tia, state ti o ding chu kana nei hi jeh chun kahung kile a chun kalung anom momo, anom thei momo pon kapa koma maicham kasem uvin kasei kit in. He pa, ahina e, engineering sim le chun, sim leng kama jo mei thei ahinla. Kaneo a pat a kahin tup khat. Engineering chai jongleng, hitobang chu ka ot chat chat jing ding, min lab coat ahin keh a, min state ahin keh o a, huma le ka ot chat chat jing ding chu kagel le, kahi thei mong mong poi kana ti e. Engineer a dinga, exam kham khat kakigot vang chun kapa koma maicham a chun kading doh in kasei ahile. Chulai tah chun midang khat hi lang hile, sum ijat senga admission bol ta a, khuti ta a, tia chu engineering a chu sol mei thei hinla. Kavangphat nau, chu insunga kavangphat nau. Kalungtup khat, ahe jongle, sum ijat lut jongle, eichepi jing pa kanei uvin. Kapan sum ijat tam khat asel nung hijongle, akhoh poi e, medical na thanop mong mong ahile, tha bol kit tan eiti. Chukum a chu engineering kamu phat na chu medical kabol talou, hin coaching kala lou. Ahinla, sum hahsa lheh jongle, engineering kala kit poi, medical a dingin kahung kigong ahile. Chu chu kagel in ahile, sum hahsat chu ken jong kahe nai hinla. Muchi eihuhpi chu kapa hin, chulai tah chun kapa chun ahahsat behseh jeh chun ka u engineer sim nalai hi jeh chun ama jong agel jin ahile. Khatvei vei le alung aneo ji e ti chu kihemu ahipon. Leiset mihem akihi hinla. Kanu koma kasei. Henu, kapa in kaneo a pat eina sei chu, ipi jongle kei vang khoh kasa poi, kache thouthou ding ahi e. Asongkhol keh e, kasot katoh a keh e, keh jongle kakikhui ding ahi lou. Midang pa hi um neo ham kana ti. Ahi ham, hahsat vanga chu henge ka flight ticket kisan chu, kapa loi ho ahilouleh insung mi, kanu kapa lom hon, ei katpeh a kache jin ahinla. Lungneona kanei pon, chuchu ipi ham tile, neocha khat lungthim asutah in, tun hiche lai jong chu engineering chu kache mei thei ahinla, hiche muche chun, o kadei khat kalhun na dingin kapa aum nai ti hi kalungthim a ina koi peh hile. Tunia hitobang, tunia mi a dingin henge a tamtah um nan jongle kei a dinga vang kachan ding sanga chu lungjo a ikoi hi. Kaneo lai muche le mupi kanu le kapa jal le kahen, amani jal le Pathen kathangvah ahi. Anina class 12 kahin chai tan, medical a ding kahung kigo e. Mi gel a chu medical chu sum alut alut alak alak kiseng ahi sah uvin. Jong chu ahipoi, hijongle chulam kisei pon kati. Chulai tah chu mi kipapi ahung jing. Mi tamtah kipapi ahung jing uvin, kei jong kakipah in, hinla amaho asei chu ipi ham. Cha pasal ijat nei a, insung la fourth grade bou nahi in. Ipi dinga numei penpen nachop diu ham. Numei ho in a umsah in lang akhoh jongle in a medical jong chu RIMS ahiloule medical a simsah in lang. Gamdang a ipi dinga nachop khalkhal diu ham, mi a ding le eitiu ding na. Hichu kagel in ahile, kapong tah a sei jong tamtah aume. Kapa chun ahile, insung hahsa hin ei, ahung sei ho jong chu, ei ngai ngai sei u ahin, kei ei vet dau ahipoi. Kapa le kanu alungset jeh a, agenthei u ahet jeh a sei u ahin, amaho jong kamosah poi. Ahinla, kapa in acha khat, athisan a cha khat kahi jeh chun, numei kahi vangin ei mudim chu poi. Numei kahi vangin kachena dinga ei kham poi. Tuni kagel in le insunga hitobang equality, thisan, athisan khat kahi hon a kanu le kapa in chanvo kibang chat ei chansah jeh uva le tunia kei jong Pathen lungset a kadei tah kamin masanga doctor kijih in, kanaote ni numei ni jong achena hon a, athanop na hon a ache hon in le kagel in le hitobang insunga kapeng kha hi. Pathen kathangvah ahi. Kapa thu kasei sei ahile kanu hi imacha lou dan in nagel uvin kati. English proverb in asei chu ipi ham tile, behind every success man there is a woman ati. Kanu hi tuni hin amai vah kapa hin asung langa hi kanu ahi. Tuni hin kanu hi gel kagel in ahile kanu tobang hi kasei jing in kanu tobang hi kei jong kahi nom e kati nom jin. Ajeh chu ipi ham tile lekha kasim uva hin, lekha kasim cheng u le hin, iti hijongle exam hitah tah, exam lou hitah tah, eitopi jiu ahi. Hinge, chihna themna a in lekha eihil thei pouve. Ahinla, aman abol thei chu ipi ham tile pung 9 katou jongle pung 9 chan tou. Keiho chu hiti pung 9 makhai chunglang tou tang chu, kanu in neh thei eisempeh jiu ahi. Sum le pai la la ham la kahepoi, hinla neh thei chu, pung 9 makhai natou le chu neh thei, naneh ding tina hin jan le. Chujeh a chu ithanop le neh thei guchat nau chu lekha pung 9 makhai chunglang jong le kisim ji hi. Chutobang a chu, 12 chan katou jongle, kanu hi kakoma tou ahi. Kei bouseh kahipon, kanaote jouse hin, ka u te jouse. Lekha eihil hipon hinla, kakom uva hi luthu ji hi. Henu imun kati le nom ji lou ahi. Ajeh chu ipi ham tile, lungmon khat eipeh in, jan kham kim in, tou jongle kanun eitoupi nau chu. Kalungthim u a lungmon na kanei uvin ahile. Hitobang a, minu, keiho dinga, ipi ham. Atahsa, achihna themna, leiset chihna themna hi hijongle, practical tah a eisopi a, kajan tou cheng a jong eitoupi. Hitobang a chu eigatilkhou ahi jeh in tuhin kanu jal a hi, hichan hung jong kahi ti kasei nom ahi. Anina numei kihi in ihet soh kei u hin. Mihem khat in tup khat ikinei le thil ni thil thum kikop thei lou ahi. Lekha kasim phat thot le kanaote hin kei kahin adih a numei hon. Ama hin natoh jouse tuchan a jong abol bol a lai hin eina tohpeh uva. Mi khat hile numei thum chu katha jouse u hi adu lai tah ding hinla. Chulai tah in mun chom chom a kaum uvin katohna cheh uva katong uvin. Ama in insunga mihem numei khat hi natoh ding jouse chu aman eina tohpeh uva. Ina kaum lai jong lekha kasim phat uva le thil jouse hi eina bol uva kalekha lungna chim chim a eina simsah jiu ahi ti kahe in. Tunin kagel in hile, nu mantam, nu manlu, lekha sim ngailu, Pathen he numei, nu kanei kha jiu poi. Kipa thu kahin sei ahi. Achaina dinga, tunia hung ho jouse hi kanu le kapa i vachat ding, kathanop na, kagingcha in na. Nangho seh seh hung ken jong kanu le kapa i kavachat ding tai. Ajeh chu ipi ham tile, amani tobang hi kei jong kahi nom in. Ihi hi thei lou chu la, Pathen thu ahitan hinla. Kavel in le mihem khat hina chu, nu le pa, nu le pa lou ahi mong mong hi. Nachate kisan jong nangni, step in kahin jo, kahin jo lou kahepoi hijongle. Baba na jong Pathen in phattheina boh jing bangin, baba na jong phattheina boh jing hen lang. Chuchu tunia kahin sei ahi, kipa e. Henu le hepa, kaneo lai uva neitilkhou nau kamcheng, kachate lekha hasim pah pah uvin, nanu le napa, kavan hon jong le kapui ding ahi, nati, nakamcheng hon chu, chun tuni chan in nachate din, itilkhouna ahi jing e, nanu le napa. Naneh lhon ding pha a, nachate themjilna dia napanna hon, tun vang Pathen in athon in akou poi ti akimu chen e. Hepa, Emmanuel Pathen in eiumpi jing uve. Henu, nathohhatna jouse tun vang, ipa mitlhi bou in aga ilong tauve. Pakai apha, eiho insung. He. Anom cheh cheh na, houlim jong. Houlim jong anom cheh cheh in, eiho jong, mipi ho jong. Ngah hah tah le, patience nei tah in, ina tou diuvin, ikitem uvin. Tua hi, aban, in tou diu ahin, a profile u chu lekha jong hom in, abon in sei tapong kating, veleu chun, iti sei na. Ani na pa na chu, a percentage u jong leu chun, sang deu, sang deu, neo la kai na. A scholarship, achievement jong chu veleu chun, tam deu, tam deu. Iti tak chu me. Tua hi, a position u, jong hi, pu ti thim chu no, a to mu, ka ti chu, ama ni, ama sang e, ti jong chu he be se tu. Abana medical specialist doctor ahi kit in, abana UPSC tu chunga in no ahin, abana te ni aspirant ahi. A u te, a u tu kho sanga amani rank ahung sang no, in a na, in sa. Pathen pha sa. Hung hi nge ni ti, ti jong chu, i tam nau le, i nau le, ipi hile, tu hin, tunia, mi tampin, na mu nom diu, a u te na sei tan. Ama hin, UPSC exam, I a kipan, hin ti lo, ya tuni maicham hung sim pon de ti. Ti chu a sim, a sim lou ding chu, a in nei pu maicham sim pa lo pha, pha na man ti, a le pa ti na. Ipi hile, Chinghoi, IIT a, graduation achai in, CBSE noi class 10 le, class 12 achai in, ama jong het ma scholarship, Doctor Tingmeo Salam mun tan. Ama themna jeh le Pathen phattheibohna changin All India Rank UPSC Civil Service Exam chun 673 na ahungin, ama jong pha hon ho lou le a, in man ni pha na le te. Tua, ei ngai tua, ei jouse na bol chake chung kipa thu kasei. Jan hi kakihou chun ka u te ho hin. Chomcha khat kasei ding ti suk kei ham kati le, sei u le. Mi chu la sa ta ta sei u le. Atam jo jo man in sei tauvin. Tuchung kia na ja u chu ahile insung hahsatna ahilou le. Very emotional lam hin tin. Ken chu kahet lou kha in ka, kamitlhi in along. Ken kan sei ding hile, hiche lam chu hipon tin. Ajeh chu kavangpha in, aneo lam in kapang kha in. Agenthei cheng cheng in amo cheng akichuh chai ta. Amon achuh chai uva, anungsa cheng cheng chu kei a kona mi lam chu hi ta. Hiche jeh a chu insung hahsatna chu kahet nai, neo lai chu ahile, ana kineo vang chun khun kihet nalai chun kihe. Hijong le amo thuh chan mong mong vang chun thuh poi na. Amasapen in, kipa thu neo khat kasei nom in. First of all, I'd like to thank Saint Mary principal or teaching staff, if any of you came here, I would like to request you to stand up, please. Thank you, sister. I did my high school till sixth standard in Saint Mary High School, Tuibong. Not only me, my whole family, from my eldest brother to youngest brother, all of us studies in Saint Mary High School. Next, if any of my teaching staff of JNV Churachandpur is there, hung lou hin tin na. Hiche chu, khat, teacher ho um jeh a chu kipa thu kaga sei doh nom ahi. Chua, kasei ma chun sei katin. Hahsa jouse chu amon athoh ahitan. Kei hi class 12 kanchai ahile, 12 kanchai jeh a hi ka upa, second na pa hin an toh ahi jeh a chu, ahahsa kathoh poi katin. Neokhat educational background hi, kaga sei doh nom in. Class 6 chan chu ahile Saint Mary High School Tuibong a kana chai ahitan. 6 a hi JNV Tuinom Churachandpur a hi kana lut in. Class 6 kachai nom dia kom lai hin. Ka classmate ho hi Shillong a na kai kha khat aum in ahile. Chapang kihi nalai jeh chun, gangchom a kai chun kimo chan um. Ken jong aji apon louvin kapa koma class 10 kachai. Gangchom a sim chen kati. Kapa koma gangchom a sim sa dinga kana sei le. Alangkhat jong chu ahile class 10 result kahung kiphon hin fourth nan kahung ahile. Class 9 to 10 sung sea topper kana hi board a hung kiphon fourth na kahung jeh chu kana jahcha chungchang chu hi mai thei ahi. Alangkhat langa chu ahile, tua chapang kihi nalai jeh chun loi ho gangchom a lekha sim tile chun, gangchom a lekha sim jouse chu mo thip thip hi dia kigel in ahile. Class 10 kachai hin, kanu kapa koma gangchom a lekha nei simsah in katin. Ka u te ho kanu kapa toh ana vet in ahile, gangchom a chu ahithei lou chu hin tin. Amaho hin, neokhat alungnom jong kha le tin, gangchom a chu lai thei tapon tin phai ahi Maria Montessori na. Hilai khosim dingin kakigong uvin, kapa ho toh brochure admission dinga, application letter jong kaga che a, kaga lah u ahitai, hiche nia chu kahe. Hijongle chun, hiche nia thil kidang tah khat chu ahile, Maria Montessori a class 11, 12 admission bol dia kache hi, class 10 a percentage jong chu 88.6 ahi. Hiche lai dia jong hoi thou. A school a admission bol dia kache, a principal nu in, ipi jeh a hilai admission hung bol kibol ham tin na. Ken jong, kakai nom jeh chun kajou lou kasei, physics teacher pa thi mi e kala tin. Aman jong, physics teacher pa thi lou le, Navodaya hi bang school hoi a, school dang nakai, school dang kai tang tin ahile. Ken kahung kinu gel kit ahile. Chulai chun, kanu le kapan, anei lou sasa i kaisah kigot chom chu kihen nai, hijongle chun eijong chu, chapang kihi jeh chun ahile, an kikai hung thotho kit in. Kahung hung in kagel in ahile, laiya, principal khat in, ipi jeh a nakai nom ham iti toh, laiya kanu le kapan, hahsa tah a i kaisah kigot hi chu kahet jeh chun, kagel, kagel in achaina chun, ken a ho koi, JP Tuinom che tan katin kanung che ahi na. Hiche a hi, hiche phat laitah class 9 kasim a hin, ka inkote jouse hin UPSC, ka upa ti kapa ti UPSC aneo a, ana dei suh thei uvin. Kei hi kaneo a chu Saint Mary kai lai chu ahile DC office ana kichot pai jeh chu. DC adang kana hepon, koi nei sei thei ham jong kahepon, district sunga thunei pen ahi ti jouse nei sei thei uvin. Jeh chu aneo lai chu thunei pen hi chu ana kithan uvin. Hijong hiche chu, high school kahin sim in kamanghil kit tai hiche thil chu. Class 9 kahi hin tua Sunggil a, U Jangphu in, tin ama khun engineering IIT a amun ahile. Kei jong hiche a khun chun engineering kathanom in. Hiche laitah chun UPSC kana gel pha kit tapon. Engineering kana thanom in. Kei engineering kana thum, kei chu le engineering IIT lut ding kana thanom in. Kei nunga chu kapa ho chu UPSC ana vet beh mai thei jong kei kana pha poi. 9 kasim jou hin, engineering kana thoh vang chun tua ka u ten asei tan engineering coaching chu sum lutna lut hi. Kathanop vang chun a coaching la jou ding chu akihi lou chu kihe mama jing hi. Hijongle chu ilungthim khat a kikoi thet na chu akinei ahi. Pathen in kasei louna pen chu ahile, kavangpha in Pathen in kamalam, hinkho tile academic langa hi kathanopna toh in lampi eigot pi jing jing in. 11 kahi a hi, Dakshina scholarship kiti khat. Gel, kagel phat lou. Exam center hi Assam a um jeh a, Assam Latnung na kana che hi. Assam Latnung na kana che a, kaga bol le vangphat in kahung pass in ahile. Hiche Dakshina scholarship a kona chu, hiche JNV Tuinom a kona, JNV Bangalore migration kana che kha. JNV Bangalore chun all over India mi 60 kilhen uvin. JNV Bangalore chu mi 60 chu, engineering free coaching kipe uvin. Class 11, 12 toh engineering in kana sim khom a. 12 kachai chai a engineering kana mu a IIT Madras a kana hung ahi. JNV Tuinom a phone a pan kijacha khop sel a Bangalore kaga lhun a themmo pen kaga pang kit in. TSC a ka mi lang pen a kaga pang kit in. Hijongle chun eiho competition asang dan chu chu hi jing in. Khulanga chu, personally a kaga geldoh khat chu hi, Bangalore kache hin, Assam a kache masat na, Assam a kona Bangalore kache hin. Assam a hi ka teacher khat hon hung chai na hile. Kalung hahal ji hin. Nilhah seh le hin sa te kichoi jin. Kakon toh jin in lang a phone bol in. Kanu hi kakol jin hile. Kanu kakol jin phat le chun kalung hal jin mama jin kakap jin na. Kanu hin ahet dem het lou dem vang khat vang kanu hin pusi na ve hin ti jin. Hijeh a kei chun hi kavei koi kati jin chomkhat jong le kakoi kei jin tai. Ati chu, hilanga kalunghal kei vanga chu, kanu jong chu nu hin ajal chan het me ti jong le chun. Kei, hilanga kalunghal chu ka inkoten het na, lungdum chu kadei kit lou, tia chu kana koi kit jeh a, kile kit jin hin. Hita chu Assam kom sung chu, hiche kol kabol chu, chu chu le kala het chu, a chu kala sei. Aban 12 kan chai kit tan ahile, engineering IT Madras admission kamu ahile. Tua kasei ma kavangpha in, asum le pai lam chu hahsa tun nai mi tabang in, access in kinei hih jong le, sum le pai lam chu genthei na, kilom lam kana kipoi. 12 kachai chai hin ka u, a second a pa ka u hin, natohna min chan hin, ama hin 2009 a kona eichop le tai. 2019 a toh le nang kachop kal jong brigadier hi tai le ti na. Hijeh a ama hin 2009 a kona 11 Bangalore kache jeh a kona eichop hin, hijeh a chu alim pen pan na, natoh nai lou jeh a chu ama hin chop hin. Hiche kasei doh, tua hi. Kipa thu neo khat sei nom ajeh chu, ka u in ahi, abang hile, hilai a nahon chu kipachatna them ti mai thei u ahi, hijongle. Ka kipana khat chu ahile. Ka u alim pen pan in hilai chu le natong nailou hi jeh in, a second na pa ding chop ahi. Chuti jong ji ahung nei hi, ji anei jou le jong ka u na, tua langa hot to lou thim pi. Ama teni jong, ji nei jong kum 10, tu chan hi chop hin, kum 12 lhing ding tan. Kum 12 sung si hin khat vei cha jong, sum, kei hin nu kasa hin, kai pa ma khu, first week of every month a khu sum kei bu chat chat hin. Natong lam hi ala kha sia sum bu hin kei. Hijeh le sum, hiche kum 10 le kum 12 years sunga hi ka upa hin ma ka u nu jong le. Khat vei cha, he u hiche sum kadei, kangaicha e, ti le, i jong ati kha pon na. I jong e pon, sum kanei poi e, ola kathot ve diam ati kha pon. Kamangil thei lou khat chu le engineer kasim lai chun. Khatvei hi, busy am tan thei tapon sum kangaichan ti le. Ka gollhang koma hin, sum kathum in, gollhang in sum kangaicha e ti. Aman atah a jo kan pang ti pon na kei koma 300 kanei e ti. A 300 chu in thot kit in na. Ti chan a chu, ani chun 300 hi jong le 300 in thot in. Hitia chu ama teni jong, hiti hi nikhat ni le hiche tabang a kalo ding kum ni le, achung pia kipa thusei ding mong a kan koi hi jeh a chu. Kahin seidoh in kakipah in, Pu Thimpi chunga kakipah in, ka u Lim chunga kakipah in. Neo lou hela, amahon ana thuhsau chu, kei amahon neokhat adin thei phat ma chu anaoten thuh tahen, ti dan a chu, hiche lam side a chu kasei, hilou le kavat kapai jouse a in support lou ding ahi. Alim pen pan jong chun coaching, alo masapen hi ka coaching a lut hin na alim pen pan na. Ka inte jouse kakai, ani jouse kakai mang hi sa thi le. Kei si ko sa. Alim pen pa jong hi ana toh masat. Ana toh ti ti la chu ken coaching kala hi. Coaching kala chu ma alo masat pen pen chu kei, coaching bolna ana lut hi. Hiti chu achung le a, ko teni chunga kasei hi. Hiti jou chun, class 11, 12 chu, Chennai a hiti tan. Kavangpha in, kaneo a kon in kei hi keiho lah hi, akhalah hi pen kahi, vangpha hi pen kahi. Thil jong kaha, right, chu opportunities aneo lam kihi jeh chun ahile, neokhat, idei dei a, ibol nung bol tina opportunities a kinei ahile, Bangalore a kache in, chulou a Chennai kache in, akikah a Gujarat ho hoilai lam kana che in. Kapa in, hilai a kapa min kaga phah nom na chu ahile, ka u te hon jong abon in asei tan, kapa in chan a education langa eina khou khou chu, education ana ngailu chun asei tan hijongle. Kapa in numei kahi vangin khatvei cha numei pasal ding khan koi. Khatvei hi, internship ko, Chennai kom lai hin, internship dingin, Gujarat che ding kahi. Train kitou kha nailou hin, numei changa chu train tou ding kahi. Midang khat hile chun, iti dan a, kichang lou ding, changa train che ding Gujarat na, nei het kha lou na ding, nei het kha lou ding, lou ding, ti ho veng sei ding thei. Hijongle kapa chun ahile, iti dan a, nang pen pen officer dinga nakinei a, ti ho chu nalung neo ham ti le. Ipa khat kam chunga chu chu pudoh chu kei a dinga lunglet a, lung ana lim hin chung jing in na. Chuche chu ama hin kalung neo peh hijongle chun tahsan a nei tah a, ilunglet sah jing in ahile, hiche chu athah beh a, kaga seidoh nom ahi. 12, graduation kan sim kit tan, graduation sung chu ahile kei chu kahepa pon UPSC jong natoh ka enjoy ve. Tua hi kanung jah jah le hin, ka gol in jong hin, kapa jong hin IIT chu UPSC jihna dinga eina simsah tan in ache toh in. Amaho jong kalunggel a chu agel in na tin, kei chu le, graduation sim chu first year, second year, third year chu lungtah a graduation kasim hin adang bang kaha gel pon. Final year a hi graduation kichai ding phat na chu, alou thei lou kigel lha ngai ding phat na chu, either private a natoh ahilou le chun government a, i neo a, aneo khat um kha UPSC chu kigel pan in ti le. Hichea final year a chu private sang chun UPSC in kote jong dei na, exam i neo a, i lungthim a nom khat kha, tu ana um sa khat tia, ana um sa jeh a chu final year a chu hiche UPSC hitia chu hung kigel ahi. UPSC kahung kigel lha in, Delhi in kahung pen in. Delhi kakigot kal hi tua hi akum nga, kum fifth attempt ahin, akum nga sin kakum kum lam hitan. Kakigot til u chun kum khat kum ni a jihdoh dia kakigot hin ka inko uva hi. Kan jih u le hin kajihdoh mong mong lou ahi. Kapa nang hin inga, kapa koma katon in. Tun chung maitam sem ding kona chu. Hepa, chih tha kit in tin, asang le mu pha le chih le, maitam sem talou tham kati le. Napan jong hin anga nga ba betan te. Hichea chu, Delhi 2015 in kahung in. UPSC, sema bang UPSC kigot vang chun. Guidance imacha bou ana um lou jeh chun, class 12 academic life i vet le chun ka graduation sim san chu ni ana smooth lou in, smooth in ajeh chun Navodaya kana kai in, Navodaya kon in Dakshina scholarship kamu in, Dakshina scholarship a kon chun IIT Madras kana kai in, hijeh a ka UPSC zone hi vet le hin pass a ma fail atam jo in na, a last a chu fail jong kathip didi ahitai. Pass, 2015 in kana kihung pan in, 15, 16 a exam kape. UPSC a hi stage thum um ahin, prelim, mains, interview um ahin. 16 a hin prelim ka fail in, 17 a ka fail kit in. 17 ka fail jou hin, 18 hin prelim ka pass in, mains in ka fail kit in. Akum khat ka pe na hile, prelim ka pass in, mains ka pass in, interview ka fail kit in. A stage jouse a hi fail kasa kahi. Experience lam bep a kaho ahi. Ipi stage a fail, feeling hi tong jong abon a kahet dan a um jong. Ahi, ala chan a kagel a Pathen hin. Ban nei cha stage jouse hi na chu kha tei tei ngai hi ti ngap ang kati ji. Prelim a ka fail, mains a ka fail, nikum interview kisan a ka ga fail kit. Tu chunga ana ka pass doh vang hin, abul a kahi kit lou thotho in. Then, jang le chun, ol ol a chu, ajeh chu ka gel in ahile. Tua kapa ho family background a ho toh ahile chun, hiche chan thang chu aloupi mama jing in. Nikum lah ho, akimu jou lou, UPSC a fail kit chung ho chun khat vei vei phat le chun. Lungneona chu hiche, ei a di hilou tam, eilou le chun, khat vei vei le hin, kibung khel hitai, ei generation, chate generation kibosah hung kihung chat di hi, kana ti jin na khat vei vei phat le. Hijong le chun, tu chunga kamu thei le vang le chun, eima chun, i kiham bol phat le vang chun, ti chu, tha pi a kamu to in. Lekha hi, lekha sim hi ahile, kana lunglut tho, kana lunglut na jeh jong chu, atam in khat chu ahile, mi thase kahi. Ka thase jeh a hi na katoh kha lou jeh a hi lekha kana sim ji hi. Ajeh chu ka inkote na hi, insung natoh jong thase, abana, mun chom a na katoh kha thase mong mong. Nikum ka fail chun kagel in ahile, UPSC ki fail ta mong kijihdoh talou mong na le kitong na lou nga, ipi kabol mong mong dem kana ti ji na. Natoh kana thase pa jeh a chu kabol thei pen ti dan uva chu lekha kana sim in. Tu chunga, adang dang sang ka in pon na la ka an. Ka inkote chunga ka an pen chu ahile, thil dang sana dangka kou jong eipeh sang uvin kaneo a kona. Aman lou pen kati chan geiya kichoi choi education. Hiche ina ngailut peh uva kaneo a kona ina koipeh uvin na. Avel in kipa thu kasei. Tuni nikho hin hiche kalolhin ni hi, lolhin UPSC kamu chunga eikipapi tam mama jing. Kalunga kagel khat chu ahile, idoh thei hile vang tuni hin, hiche kalolhinna medal kipe hile vang tuni hin, kanu le kapa kati lou na. Ajeh chu amateni jal a hilai a um kahi, amateni neo a kona. Ka u te jouse nan sei kha in, hiche lang chu ken, ahelou pen kahi tuni. Asei khan kati. Amateni a sacrifice na jal a chu hilai mun kahi. Lungthim a kana gel jing hi, UPSC jong hi, ei chu tang chu ahi nai jong le. Kanu le kapa hi, ineo a kona chu, Ani, inu le pa chu kicheng khom, kikhom ta chu ana kimu lou jing ahi. Keiho dinga genthei hahsatna tu hi kana hi, akihe mama jing ahile. Kana gel khat chu ahile. Hinge kei thanop lam chu chu min chomkhat kikoi pe ding le. Ka pa hin UPSC dei mong mong in ai hi mo dia ding ti jing. Kidong tu se le, ana toh hi pi hi ka he lou mai thei. Ai hi, atei a mo, atei, ana tei chu ka hen ahile. Ka kigel jing ahile. Kei chun, yes, achate hin jal a chu kana gel jing chu ahile. Ipi kibol ahin, ken kanu le kapa dinga, akipana pen hi kapudoh thei dem ti lunggel khat ana nei ahile. Kapa UPSC dei chu kahe, keima neo neo lai neo ilunga no private sector a ma kalung na lut lou kit. UPSC kipe le, UPSC kipass le, kei a ding jang kapa koma. He pa, kakipah e, ti chana, nei ngailutna jal, kakipah e, ti keiman kipa thu kasei jing tah a chu kala a, na pan na. Tua hi, tuni chu kangai ngai le, ka upa tu jang hi kit le. Kakipah in, amahon mu thei hi jong le, ka u ten, amahon ana bol jou lou khat chu, alou hela, anaote kihon, ei, kakigot suse support na, lungna lou hela, ajeh chu fifth attempt chan support hi aha ahi, kei le kei kakitahsan lou, kei jong kei kakitahsan talou hi, hiche lai tah amahon ana tahsan lai jong chu mu ka mu thou hi. Nga vei jong kifail kai na tahsan thou thou ta lai hi. Hijeh a chu kakipah mama jing in. Achaina, kei langa sei le tamtah kagel ham kati a kahet mang hil ham tai. Achaina langa sei nom chu ahile. Tua hi, hung hung toh nau, ibon ba het ta, hilai chan hung kihung ahi. Adam ba pe poi education che hi. Kanu le kapa ka u ten, numei cha tilou hela, kadei deina, kathanop neina jouse eisol in, kabol u jouse eisol in. Hichu tutu chun keiman jong, kathei kham kham in. Iti kibol le, ka inten eichopna hin, alhom pen lut thei dem tina keiman on, tua, jin, UPSC kakigot sungse a hi, hostel, free hostel a kaum in mess fee bouseh kape. Hiche sungse a hi, kaneo a kona ka inten. Eina khang pouvin, kadei dei nan, mun chom, gam chom hijong le, kavah nom nan, khatvei vei kivah mang ji le. Kavah nom nan, kivah sem, kache nom nan, che sem, kasim nom nan, eisim sah jin, avel kipa thu kasei. Achaina dingin, amaho jouse naboncha keiuvin kakipah e. Chinghai a konin houlim ngainom tah in ngai uvin. Ahin seidan chu ihesoh kei uvin. Ama pa noi len si uvin. Genthei le po le. Ka chu lekha thot noi len lou e ta. Isim kit ta diu e. Thusim chu, kisei a pat, in hi u le nao ho jouse chu ni het diu ahi. Genthei tah, finally, in neipu, tuni maicham sepa, Pa Mang, Fobet ahin, ahile, sungkul lai tah a, Gogo, Thanggo in, service matah in mai, hung kikai. Ahi, chuti chu, tin ne vin, MBBS an chai, PG sim masanga pat MBBS an chai, ba chu min lo. Chuti chu kikai pa chu, chuti chu Lulu nen, Manipur Police a SI mo kikai. Chi hoi ka sei hi ma neo ma genthei lo ta na. Ahi pi jong, moment, hitabang family, hitabang in ko hi, Kuki society kihou hi pon. Kan kan a jong, ko pa sim thei hi. Hitabang, tin leo, dong a ka jong hi, ka jong, ka pai sa ding hi. Chinghoi houlim a pat na, mu thei chu ama hin, tuchung UPSC rank hi nin hiu asa in, ama dei hi Saint Mary's a ka DC hi ding a ka IAS a dei hi na. Ahi chu, tuchung jong hi prelims ahin bol, ahin bol ma, in lang hung ahin, Pathen in pass a, pass in tum, an attempt kit a, ranking sang bol ahin bol in, IAS a dei hung hung mai poi ti jong chu, i deisah le tam na. Abanin, Margaret, achin nei ding, na ko ding, ama hin, economics subject la ha kasah pen e. Economics a, Delhi School of Economics, India din a Premier Institute. Ahin, Master MA in sai. Graduation lam chu India din a college loi, Saint Stephen a, MA Economics. Pathen jong lhasam chai hin, ama jong hi Pathen phat pha peh a hi Indian Economic Service aspirant ahi. Kei hi nahet ma, ka insunga neo pen. Lekha jong hi kana bol thei pon. Ahin, kapa hin lekha ana ngailut jeh in high school kakai lai uvin kum thum phat le hin, lopina ana nei jeh in, chulai a chun kahi ana suh jeh in, ipi jeh ham tile prize khat cha kana nei jeh pon na. Hijongle Pathen in eilungset in JNV a kai theina opportunities kahin mu in, hichea kon in lekha sim kahin lunglut in, hichea kahin jil lou khat chu hia hile, lekha hi athemsa koima aumpoi, asim papa a ding ahi e ti chu kei kahinkhoa tuni chana kahin jil lou khat ahin. Chuteng le, tuni a hi, hitobang chanvo kachan thei ho, Delhi School of Economics a master ho kahin chan thei hi kagel a hile, kanu le kapa in eipahsan a eingailut jeh ahi jeh in, tuni in kanu le kapa chunga kipa thu kahin sei in, chuteng le insunga gatton thei, eitilkhou thei jing, lekha lam hihen lang, thil dang dang hijongle, u te le naopa kanei jeh in amaho chunga kipa thu kahin sei in, chuho jouse chungin, Pathen in eilungset dan hi kaneo a pat hin loi pha pha eipeh in na. Amaho a kon in good influence kanei in, tuni a jong hi, kaloi le kapai ho jeh a jong hichan kalhun thei ahi ti chu kahin sei nom in, kaloi le pai amaho jouse chunga jong kipa thu kahin sei, hichan chu kaphat in kape. Nao hung ahi, ama hi Dominic Sominthang, ama jong hin MA Liberal Studies, Ashoka University a chai ahin, Postgraduate Diploma in Liberal Studies jong Ashoka University mama a chai ahin. Ama hi a u te jouse surpass abol ahi. 12 a jong 94.2 percentage amu in, class 10 a GPA le CBSE a 10 out of 10, 100 percent hi ding ha. Yes. Chuchu amu. Sei bang ba chu, aneo la hian hoi thu che dan amu na. Ya chu, a ranking ho jong UPSC aspirant khat ahi na chu, a u te hoi ranking sana hi, a sana hung sang ding jong hi, i kinem uvin. Chang khat chang ni sei ding in, Kipa um e conductor pu. Lekha kichoi ho chu imu diu hin, ahilou le banner a jong imu diu hin na, kei master in jou kahi in, tu khang a master lop ding kiti jong chu kiphat lam um thim tai na, ajeh chu khang mo kahi nai poi. Chi kahin sei louna chu, mun tina i chi chang a hin, ucha ijat nahi uvem kiti jin, gup kahi uve kati jin. Ati le gup la ijat na nahi ham ati ji ti mu le, aneo pen kahi kati ji ti nga le. Ole, nung nasah di chu la, ei kiti khum jin na. Kei chu kalunghang jin na. Mi naopa hi vang a nopsah di ti chu kei chu kana pom peh lou hin. Hijongle tuni kho hin, tuni nikho hi ka nai le, kei mi naopa kahi vang kavangpha in. Nop kasah in, ka u te gentheina, kanu kapa gentheina jouse hi, kei nopsahna ahi ti chu hin. Chuchan hin sei nge, kakipah e. Kan ko te ni mana sei lou ni. Tunia kisei lou le, ta kisei lou ni. Lolhinna maicham. Tunia ho jouse. Nuaite sangkhat a kibol poi in. I kipapi jouse nahung hi ta. Media mangcha kasei chu. Tunia ho jouse hi. I kipapi jouse nei di, lou jouse chu a kipa thu kan po ni. Kami asan in jouse ni na hethem uvin lang. Ajeh chu katan ding alom lou. Ka insung a hin India dinga service la alen pen, chule aneo pen pen, peon, alen pen UPS hung kithang ahi chun, ka Jesu lang kei jong ka kipah in ahi. Tunin kasei nom tampi um in, phat asot thim tan, asot tat langa kahin sei ding hin tin. JNV keiho dinga sumil thei lou khat. Jamhul le Jamsei lai in JNV hi Jammang le Melhing vang kana school hi. Ka chate jouse hi JNV school ahi. Sum kanei lou vanga government in chop hi. Government aphai. Lekha sim nom ho dingin government in tampi koi pi ti tuna kasei nom e. Tuna te forensic show kei ni. Go ta hinkho a, chate hinkho kha khat chu tuna ipi ti le. Doctor le ta engineer le ta UPS a bol am. Ipi ti chu. Lekha pata sim nom chu kisopi ding kani. Kei a chu, scholarship government in tampi koi in, kei tabang a mi ngaito hon, chate sum kanei poi tia lekha simsah lou ding ti chu kahin sei nom e. Lolhinna dinga hin kitahsan to vang ngai. Ken kachate katahsan in, kachaten kei kitahsan in, kakipana tah kati u. Kakigol tahsan kit diu a tunia hi, UPS a hi lolhinna kinei ti jong hi Pathen mina kahin sei ahi. Lekha kasim ho dan dan chu, class 7 kahin kijo ahi. Class 6 jong hi mi kakoi a pass kahi, kaum dan chu. Hitia hi LM Haokip kapa loi ho hi, Yona in ahat ahin. A shortcut a sei dinga chu hi Yona katou a bel hung kiding hi, isapan bel in a akilu hi. Anu ma ni. Keiho family dinga chu, peon khat mu chu, thil kidang tah ahi. Peon mu lou ding kahi. Ahi. Hichea Pathen in ahilou le, tunia UPS kahin gel dohna pa kasei nom e. Seiboi hi, U T N hi, ISS, Seiboi chu principal a, pension la tulai kahung ding ti, ama hung sei tapoi. Kol kum ho ban din, themkhat jong hi officer, ami sei u hin tin, ahang sese vang hung e. Chule, hichea kasei nom chu, eimi kiti jong hi, aijam sei ham. U Seiboi in, IFS jong hitia hi, ken hitia hi, lekha nakingol dan dan chu. Eiho ngai tabang hi, aijam jam hi ngai kimu talou hi. Ahivang man bel in a kanu la, katou ni ma hin. Anu le apa hi, anu hi, aloi, anu hi, sita ho hi, mangu ho hi. Sita hi missionary ana sei thu hin, anu le apan lekha simsah thu hin. Hitia hi, hitia lekha sima sima hi le. Ai kimu thei le ken jong kachate vang hi. Phatah a lekha simsah a, ai khat beh. Tunia kei, bel kong a kalut hi, nikhat ni le, kei chate ho vang bel lut dan ti chu. Hitia pat a kakitilkhou na tah khat. Tuni 2020, tuchunga hi in lolhin sa hi a chu, Emmanuel Pathen ahi, ti chu hi. Hichu chate ho jong nasei tauvin, khat khat a bol in kati le, kanom pon, apuna bol in kati hi. Tuchung lang hin, kachate hon, hoi sese bol u kati in, athu kala lou hi. Kaya kabol a kabol hi. Mi ho ding in jong, hahsa le jong le, kei thu thu a hi kiti hoi te, bol te kaya, bol in mai ka kati hi. Hoi hin kachate ho hi, ahin dan chom chi um in. Atamjo hi thusim hi vang tah in sei tapong kati. Hi vang lou chang khat khat sei kati. Thangminlun hi mi upa hi, apeng masa kei ahi chun, siel in abat ding ken bol in ahi. Thanggoulen hi, hichea umlou khat. Aneo a pat ma pil thim in. Lekha sim in bol lou pen. Koi le ma ja khat hi. Goulen, lekha nasim ding le, bol nape ding le, gel ko to ni. Koi le na jao ding le, gel ko to ni, na pan ni be jong le. Lekha nasim ding le, phatah in sei, kati le. Akingaito to. 12 vang chun, koi le jan ni ko ni. Tua chun hostel mu sa bang ni koi. Ka loi ho tam mi si. Ama neo a pat hi khala sim so e. Tu teng ge na phel sim so e. Sei ngai ye chun ama ni na chun, bol lou ke hi tu le hin. Tu le koi le hung ja le kha phatah in ko le. Tunia, tu ni ko ka sei mu min. India ve le. Aneo a pat ama hi. Tua jong ho nem lou, doctor le hi vang ho nem lou hi, pong sim the tua jong kiti na ti. Lekha sim lou hi jong hun la kisim ye. Agel gel in, matum hi, amatum pei in. Medical line a, akitum doh in ma, min dan dan pai. Lapi tampi sei lou le, ju kan sei lou hi. Hat chu hai, mi kilang ta hi. Aneo a jong, goila hi, TV in, apha a mo, a la mo. Class 4 pa la hi, lekha jong pu lou hi. Lekha sim lou le, ka dim sa hi. Ahile, ama chu sei lou hi, nang ta ta sei lou. Class 6 a, pa hi hostel a, ka ti ho ni. Ken chapang ngol, ti dan a hi, hilai ka tham a, chim ka hoi. Hichu a la chu ho, nahi nom. Aman tua chun, hi mo. Hi panga kan chi ta a, sang ta a dinga, lekha kisim a, nurse ho, nurse ni si e. Nurse ding ahile, hom cha kol tan kibol hi. Hiche nurse sei chu, i le hi kiti na pa kei ba. Lekha hi, nurse a sim thei, kala a sim thei, UPS a sim thei, hi tu na lo hi. Hi ma tu, pa tu pung e. Chule, a kilen ta ka di. Khosung a hi kholoi kin education kini in curfew kibol in chapang hung kol to ho ka jep bi kiti a hi youth club kabol a hi, mi dinga hi rasta kana pen. Hiche ka tate ho hin a kho hi ti ka hen tin. Ti ho hi Margaret mi khangthah lai ta hi gol ho hung lai ni ma ho kito ding ti hi. Koima ta hung ngam lou tu ho na hi. Ta hi. Chim, ti mai, mal, ipa kho bia sai ni la duk ta ko ni. Ai, ai, tu na ai, ai, tu ka ji, tu na ka na la de tai. Ama ni na ko bia ka tam jam jam le. A kilang lang ma ko ka ni. Chule, ama hi, yun, son ka tai ni lo le. Thangminlun le, ting le, yun, UPS lang, Kaneo a I can de, pi jong, I pi jong, hello, pen I can de, ye chun, a kisei thei in, Thanghoulun jong in chen, ngan thei in, a kisei thei in. Ama hi, I tia kisol la, UPS na bol in, kiti ngol, ngol kai ta ka bol in. Kaya jong ka loi pa ya hun, ahin la in. I tia kasol. Tua hin, ni la, ni khat ngai ta min, ka loi khat in ka sei in. Hat mo hi ai tia ka sol ba ngai hi UPS di hi. ITP na ITP kai ka patang o hi. Tua ka ngai tu na ma jong le. Sei lou ni la khat ka sei hi nai ba ma. Ka lungsim a mi a ka sei lou khat ka sei lou hi. Hiche tu tu na hi be la ma. Hiche ni ya tu ka pa ya ka sei. Margaret hi, injon themkhat in sei in, mi ki, injon jong themkhat hi, hoisa hiu thim thu in tin. Ama hi, ati ta chu lasa thanom, ho thanom, kihoi ho put ta tang ho mi, ama hi, hoi ka jong thanom, pe chu mi khat hi. Ti tau ka nan in, ania wa hi, min, au tia ho, Exam pass kibol le ama kilom khalou. Nasa, isu. Ahivanga lekha thim lou. A u te hon, kum khat asim chom man kum ni asim. Ahile, ahung ta ta ni te bol lekha helou chun. MA tai na ke, chule Delhi a college hoi pen, Saint Stephen hung jong in. Delhi a lekha ha pen, economic di ju ang pa chule. Pathen in thil got dan hi, kilang ta, Margaret in, achan ding lou be khat. Lekha jong helou mi ho ta ta ko mun. Akiham bol a, ani ta chu UPSC a dinga, Tinghoi, Delhi a coaching, amla ama hi amun ding, Tinghoi in lekha sim ding kati, ama lon, library a kiche a, no, a ding kisim e, a ding kisim e, kiti. Kati na chu, ama hi, pen la, ama ding kibol e. Pathen lungset chun ama ding kibol e, kagel in, ipa chu kan pung e. Domini le, idang ta ka chu, injo chu sim hai ni ti. Ama hi thu jong kam sei lou. Ama maicham a mi jong toimo thei lou. Ama maicham a mi he koimo le, lunghang le he. Eto khat. Tua jong hin dan, mi hi sei thei lou hi. Lomin maicham a tu, tua ma ka sei sei le, ka pa to na tu, kita le le. Ama mi sei sei lou hi, ti to ya di. Ala neo la hin, Saint Mary a proficiency prize hi amu jing hi. Kum khat hi amu lou phat a hi hung kap hi. Hiche proficiency chu mi na kilah tai. Ati, akap na hi jong hi ama hin rem la khat na ama hin la lou le bia. Usat hi lou la na kingai tu ne ti pi jala. Enjoy se ta min class 10 a 10 grade mo nan, 12 a, 94 mo a, tua, India sunga akisei thang, Ashoka University a MA sei hi kangaito le, Pathen phatna ho, amaho hindan chomcha ni na pao kahi. Tu Tuni hin ni veu le hoi ni sa mai diu hi. Mi atampin, Yama, ahilou le, na ha kisei mi ti nahi. Tuna hi kasei lou le. Kei hi ka wala la ka hai tau khu hi. Ahile vote kan pe, kei le vote kan pe nau ahi, veng ho le forest kipe nau ahi, kala ha, vote pe na hi. Ai, sung lai tai sung kha wa ka ha ki. Tai ka mo lom ta lo, tai la ki lom ke. Chule, boi lai in, dili ba, an kan ko ho mi nei le. Hite mi khat le ni kihom a jing la hung la ko nang kihung la le te hin ka pho lui lui le. Hite wa deu yo dun. Ke lo la, hatu bei pa ko pho ke ne. Iya hi, ka tu i sim ni ko lo mo mo hi. Lungset na tu di pheu di la ya mi, an kan ka pia mi ho ni ne le na. Chule ka ko na la ko mo na. A ko he ko ni pa ni pa ni le. Tam sa le ya tu. Tu na ka lo pi ni tu ka ni, ka tu pa ya. Ama, ana sei chu, achate a, ai sa tan chu sei pai. Ai ni pan kha, an ji to, ai sa ka sei ni hi, ti hi, Pathen to, ti ham, ni ti ka, khat a um hi in, tia chu, tabang kin lo bit a hen lo le hin. Lalminlun, Bonang Lalminlun, in, Chinghoi toh, Delhi a, coaching la lai a, ama hin, UPSC kamu a, hitabang, ipa maicham ham lou ham anei ding hile, choila kasah ding, ti promise a, ana nei, hiche chu, Chinghoi kihah bol jal le, Pathen phatna jal in, tunia hiche, kum ijat ham masanga, negative, bui hung ahin, tun, Pathen loupi na dingin, ama vang chu kasah ngai tau te. Hello, hello. Tuni nikho phat pha, phat loupi tah in musah uva masan Pathen kathangvah in. Delhi a ko, coaching kalah khom u ahin na, asei ma bang chun, kana ki promise ahin, tuni hung lolhin jal chun kipa thilpeh khat kapeh nom in chu kanu in, aum ngai le. Tun ka kima chun, jalai a loi nei thangsah ni sa. Tuchunga hin houbung a jong kagel uvin, kakithanghet lheh jeng uvin. Hijeh chun chate ni gu, Pathen in ichan dia lolhinna hin tu insung hi, itobang insung hi ham iti ahile, houbung a dinga khat cha kidem tah pang umlou, athakop sena pang soh kei kanei uve. Chuteng le houbung a kiloikhomna, Pathen thu ahilou ahile kikangse umlou dia pang insung hi ahiuve. Hiche a chu amaho hi insung hi, ivet ahile tunia chan hi Pathen in peh tah ahi jeh a peh u ahi jeh in, houbung a kakipah lheh jeng uve, hijeh chun tuni hin kakipapi nau vetsahna amang theilou ding thil khat kahin pe nom uvin. Boncha kei in hung ding uvin tin, tohkhompi executive committee ho hung ding uvin tin, bel hi anu le apa in ahin san diu. Alolhing ho lah a dih dih ti tau hitin, Chinghoi hi nute hon pon ahin vepi diu hitin. Hiche le department achom chom a, mi board ni dang a bang a, women department, youth department tia kikhen louva, tuchunga hi boncha hi department le board ho jouse kitoh khom a, insung maicham lolhinna, maicham kipapina hi kibol ahi ti chu department le board ho jouse ahi dinga jong kahin phondoh hitin. Tuin amaho sese hung ding u henlang, kaloi hon bel hin choi uvin tin, nute chun secretary nu in Chinghoi pon bel tu le ahinte. Houbung ten fel tah, chomcha khat a kilom tah in chai jeh in, Chairman Pu Pa Tongmang le tohkhompi lamkai jouse chunga kipa thu sei uve. Pu T. Jamsei, mipu pa, houlimna a in man ding ahi. Chujou jou le, houlimna, aban le cha, hung kitoh le nin langa min hung kijouse hi. Chuchu boncha lam ni amasapen in Pu T. Jamsei, houlimna nei jou tou a, hung houlim ding in, Pu Letpao Haokip, Honorable Minister, Government of Manipur, hung in, ama boncha lam ding in, tin a tin. Pathen chu loupina chang tahen. Tuni kikhop hi kakipah behseh hi, ipi a pat a ipi a chai dam lam kagel kahethei poi, hijongle tute hi naya la chu lou thei lou a kahung hi nahin. Ima jong seidoh thei nei pon katin, phat jong asot thim tan. Iboncha khat ve ding u te, toh jong nasuh kei tel kilom e. Okay, kipah e. Bible in thilpeh pha jouse le phattheina chamkim chu chunga kon ahi. Tunia katute ho lolhinna kipa maicham kibolna hi hoiya hung kon ham tile, amasapen a chu chunga kon ahi, abana Jamkhomangte nupa kon ahi. Hichun kipa umin, katute ho hi mun chom chom a cheng kahin, kakihetnau jong gamla behseh, kagamla thim in, kakihetnau hi jani mun chakhat chu ahi. Churachandpur a kei District Transport Officer kahi laiya, Mamangte hi hung kichol lou poi, ima jong kana kithopi jou poi. Ahin amahon kihetnau hin, kakithopi jou louna kah chun amani jong, hiche che kaboi tau kati le hung sei khalou. Muna ni ti a ta ka sei le. Hung sei lou le ka pan nalai le. Ka bol thei sun chu school a admission ka nam chu kana bol. Ti chu ahi mai ni. Kipa um in. Pakai gin kiti hi chihna chu ahin, chule agilou a kona jamdoh kiti hi, thil le kan chut theina ahi. Jong Bible chang hin, ka tute hin, Pakai agin diuva, anu le apa thu angai uva, tunia hi, eiho jouse maiya, kou thei ahi ve ti chu ka phongdoh kit in ahi. Aban kit na, amasapen in ama gam le chonphatna hol masa uvin. Chuteng le ichan seh chu nakipeh peh diu ahi. Tua hi, ama gam le chonphatna chu ka tute hi, mama te nupa hin, ana hol hon a, ajo kam kam a, ana bol hon le, tunia hi, chengse, achate jong Pathen in ahi, tai, ka phongdoh kit in. Chuchu hin tin, mi tamtah hin lekha sim ahi ati ve. Lekha sim hi hah lou hi, ha bai ha bai bou ve. Amo sei sei u hi na tahsan na ta hah poi. I ngaito tahtah le ipi hah dem. Kei jong hi class 1 a pat na BA chan ve fail kalou kahi. Athem chu kahi lou hi le. Kei class chu bang te third division bou ve. Ahile third division a chu kahung tou le. Achaisai nan gazetted officer kapha. Achuti ahile lekha sim ahah poi ti chu ken group kabol. Mi khat in hang a ngaito chu, i mit ni a um a, i ha um a, i khut um a, i keng um a, i hai thei a, i damna le, mi khat bol chu, midang a bol thei chu te hi, ti hi, kei a kona group kabol ahi. Ka group te ho jong tuni hin, lekha a sim i ham chu hoi te chu lekha a sim i. Mi khat na pung 8 lam a sim e. Kal 8 lam sim kiti chu pai lou e. Keiho office kai u hi, nikhat na hi dah 8 ka kai u hi. Aha kai lou, kai lou, mong ni, dah 4 kai u. Dah 8 hi a kau sim kiti chu, ko sim na man so na sim na chu hi. I man lou, an man lou, lou a sim mai ta, cha bu na chu tua hi. Mipi het thei a hung lou hi. Ti chu lang ka ga sei lou, nung ti het sao lou le. Hi chun, tuni hin, apute lam ho hi koi koi ngam ga ding doh tem ho. Pute lam ho hung ding doh na hon na ho. Na hon chau hi. Chang bo hi. Chang ho hi kahi dan ho hi pute lam hi. Kei hi, yang kuma te ni pa di ma. Anu pate, apute mong mong chu kahi. Kei chunga tehse ho, adang dang asei thei lou tan, kei chunga kingamai tan. Hichu amani jong ahung lhon in. Sum pahar a liu, sum liu tah in, ka in a, mi hu lam le na. Nang nang lou le. Ahi thei lou ahitai e, pute lah a nang, ahi pen pen ahitai ti uva chu. Jong tem lou le, kei jong. Kum 3 tabang ka dammo ta hi, ka hung dam ham ham ahi. Ka chu ka kipah tah ka hung ahi. Tuni hi ka pha tu mong hi. Amaho ana toh nau, alou lou nau, thil bol nau, lekha sim nau, tu toh ta din. Eiho jouse, hung jouse kipah in. Tuna hung jouse hi. Ka tute ngailutna a nahung jeh uvin nabonchauva chunga pute thakhel in kipa thu kahin phongdoh in ahi. Chuchu hin tin, imacha ka panpi jou pon, lekha simnauva, nijong kati kho jou pon, sum hoi toh in telephone in kati jeng ka keu ji lhon in. Ama hi kahin taopi ji, hiti chun kati thu in, tuhin Pathen jal in lolhinna jong anei tan, anu le apa le houbung mite, loi le gol insung mite ho, tuna hung ho jouse taonau chu Pathen in asana tuna hi, min mu a um ahitai ti chu, hethei uvin ahile Pathen chu loupina chang tai. Aneo pen pa hi, thu lhom sei pen pa chu, Ute lang min pu ahin, Sominthang Dominic. Ama hi tua hi, a ute ho hi, numei ni le pasal ni, neh jonna ding nei tauvin, tuhin aneo teni um in. Aneo teni um in. Numei nu hi ahile, ama hi economics ahin. Economics a, Indian Economic Service hi koima um behseh louvin kahe in, IRS a, Forest Service a um soso in. Economic Service hi thil a tah ahi. Kei jong graduate chan geiya chu economic kana la ahi, kaha thu in. Khang khel hi chu India hi khangtou tan ahi, economics hi. hitan, tin le judiciary khat. Ukil lang le magistrate lang jong ahung ngaicha tan. Economics ahung ngaicha tan. Hiche chu dalbehna ama hin economics abol in, Pathen in phatthei boh in tin, a u te chu ahile angaito kha chu Pathen thilpeh chang soh tan, tunin mi jong in. Hia chu, Sominthang le a u hi, ina lo. A u hi ama neo a, ni ama ding hin tunin. Idon don a taopi na nei kit u tin, ajeh chu ama u jong lolhin hi, hilai a CFC lolhinna hi, tin eimi jouse lolhinna hi, tai lah diu ahi, midang tamtah, hitobang a minthang hi, chemchem a umlou ahi, eimi society a, Indian Administrative Service toh Indian Police Service toh IRS kiti ho hi akikhah lheh tan. Tukhang a lekha sim ho hin, mutchuna ha neilou jeh uvin, kum 7 kum 8 lang te khat in society a civil service a newspaper a min hung chuang hi akihe tapon, tuchung katunu ahin mu nai le. Hitobang hi Pathen phattheiboh chan u ahi. Hatchim hoi seh seh louvin eimi society in chan u ahi. Eiho eimi society lou lou le ta kalah ahi te. Hia chu abana lekha sim ding ho tuna hung ho, nungah bol ho jong kha pan pang u tin. Lekha sim a poi apai apai ahi. Ingaito lou jeh, ibol lou jeh u ahi. Thil ibol a ahile eiho khat cha um lou, carpentry jong bol thei ahi. Painting jong bol thei, insah bol thei ahi. Tiang le entrepreneur adang dang jong, melei jong bol thei ahi. Bol ding tam a tam in, lekha jong ha sim a sim le kei ding in. Government service seh seh hi lolhinna ahipoi. Ibol a, itoh a, ikhut chu ahile, ihapan a, hard work, ihapan a, itha isen a, itohna chu sumil lou a, itah chu sum le a na ikhut tuntun a ahile, kilolhing teitei ahi ti hi, kei, kaneo a kapan, kum 9 kum 10 kahi a, chaga lah a man, aluboh, chaga luboh, chaga aga lo thei, kiti chu kei kana hi, hijongle tuni hin nalah a kading thei tai. Hiche jong hi a proof khat ahi. Hia chu ngaitona, Pathen in panpi a chu katoh nom lou ding a tua hi, katute lolhin ho hi, kipa thu sei thei a kading theina hi, hiche chu kasei nom e. Kipa vetsahna in thu tam sei pon katin, apha sot tan, asei nom na dang dang le um intin, pute a konin, pon silpehna hi nei uvin katin. Amahon kolai in bol uvin tin, kamong uvin, pon silpeh tin, kachapa in, kabol in, pu le pa, adang le ani silpeh tin, kamong in. Khut jong ibom, abom in beng taute, tamtah ahi jeh. Amaho lolhin ni jongle, abul chu anu le pa ahi a, anu le pa jong silpeh masat ngai a. Mun khat khat vei kangkei lona chief guest in kouvin, Youth Club mo lam chu kipaman pelouvin, haosapu hi anu, anu kolom na mai kati, Youth Club pa chu pon kasilpeh, hitobang chu ken kabol jin. Pastor ho jong hi, pastor hon, ani, ama chena jouse a pon asilpeh u ahi. Ajite hi changkha lou ahi, ken phai a kin kanei le. Pastor ho silpeh lou, ajite kasilpeh, ajite pon kapeh jin. Kipat la piang te kipana. Sei ding tamtah um in, ken kasei lou le, kin boi nang. Pu chang khat peh kasei nom e, kei jong sot ding te, kakiphalam in jongle. Nangma na kasei le, tin ama jong phat in nei tin, kasei khel jong um in tin, kakipa behseh a, kasei, asei khel le, tin alah uvin lang. Kasei kha ho jong chu, apat kabe tin eilah pi ta chun kipa um inte, kakipah e. Kakipah in, phat sot a lah dan ding. Langa hung lunghang ding hi. Atamjo mi het lou ding u ahi. Laiya ka naote, hi te ni ha ka nu neo chate ahi e. Chuin pu lang ho chu mi het lou ding u ahi. Adang ka bol thei um pon. Ka pu in tu chun phatthei in boh tauvin. Chate dinga athupi pen chu pu ten phatthei aboh u chu chu ahi in. Hichung chon a chu tuni hin mi u nu hina jal in ka naote hi. Ken jong alen pen hina jal in ka naote ho sese. Apat chat nau a ka kipah e, ti tu ding chun pon khat in sim pin ka chapa in sim pin. Ka nu le ka pa chan ma ka pe lou ding tai tuni. Hiche, ka inkote, chate naote ho. Lolhinna maicham ibol u hi. Atamjo hin, injo a, a upan asei bang chun, Chinghoi kilopna tin, anaote kiminthah ahi, a ute kiminthah ahi. Ahivangin apan agon chu, abon uva hin, success kiti ji hin. Ahin, ahilou tah chu, ipi ham khat mu mei mei chu hilou a. Eima, ipi ham, ahi tahtah khat hung hin ga sodoh pa hi, lolhinna thupi pen ahin, ka translate thiam behseh pon. Hijongle, keiho gam lama khun Chandel a, Chandel kon kon ahi, ka pachat nao khat, ka kihou jiuvin, nache le, che ta chim chim na, na ngol le, tolbung ngol ngol le ti jiuvin. Hiche hi khatvei lang tolbung a kasei. Gal lai tol lai a kilep kiti umlou. Tolep kiti umlou. Jamkei a chite chu tolbung te. Chuphat lai a chu angol dan a sei u. Alungtup khat. Jamkei a ko a, ajo tokah a pangte chu aga pon ahi. Hia chu tolbung te chu, angol le pon tolbung te chu, mi thutah te ahi ti tua pat a translate bol diu ahi. Hia chun tuni hin, tahbeh a chu, mi dinga chu, generation hi, civilization hi, avel vel a hung um ahitan, education hi. Tu khanga, eiho khanga, education ilah u hi, khang masa a kona ilah uva, khang nunung ho ipeh u ahi ti education define abol. Education chu ijong apan asei bang chun. IAS chu khel khel chu ahipon. Natoh thilbolna ahin abonchauva education hi ngai. Adeh din education hi ipi ham ti ho. Lekhabu a koi sim le. Chonchan phalou a kona kivendohna ding, iveng sung semhoina ding, inu ipa economic, family economic ahoidohna, ichonchan, kikhoukhahna ti ho. Hindan, skill level, ima jouse kigong, amaho hin education hin akithopi ahi ti. Administration, ahilouleh administrative side hi khat seh seh a chu, mulou seh seh chu education ahipoi ti ding ahi. Ihinna uva hin thil jouse angai in, injo a DTO pan, ipa uvin asei bang chun, agriculture jong, horticulture jong, carpentry jong bol thei. Abon a hi education ngai. Hiche hin, gangjep a thilbol dan akithopi education angai dan. Hiche education angai soh kei in. Fourth grade khat in. Chapang gup. Level sanga an doh doh kiti chu. Kudos. Kei vang ka salam. Lamang ko hem lo te la, chomkhat chun Molbek te kiti in, amaho Tolbung te, hiche te, Tuibong te na chang u. Ahi pe jong le. peon pa chu akiti ji. Tunia hi achate jal a ache jouse a thei ding ahi. Inja, chapa khat in asei banga chu ki-otcha ahi. Mihem khat in chen in sem le chang kine, ichate jong chu khat seh service in. Alen aneo adon a hung thip soh kei diu kiti chu. Mihem khat jousen atup ding kaginchat. Ni lolhing nei hon in kan kipapi hon in. Chapang ho jong ipi ham khat hung hi. Ipi ham cha khat hung hi a, hinkho a kimanchah dan hi. Akah kom le office a hung, kei kom a hung, akham khat jong hung, akigotna sah jong hung, Pathen thusei jong hung, akah le, mi ahung, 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 akah le, ichim kah jong hung, i-o ngailou kah jong hung. Ahin tun, thah le a realize kabol khat. Katunu khat, ka u, ka u Tinchim monu khat, Mary khun. Office kakai teng le, Doja pa khu, ka CEO hi. Mi din kou e tin. Ni kai ma, katin, kakina, kile, Mary kakou poi e tin. Ina hung lang akipa dan chu. Asap khat. Anoiya khat in, ipi ham khat asei nom khat agasei a, phatecha a, asap khat chun, an donbut chu mi kipah ahi. Sap khat nahung hi diu ahi a. Nakoma hung kipin, nakoma nadei dei hung sei khat chu. Sum thum seh seh pon, ipi ham khat napeh seh seh pon, freedom amu a, nakoma asei nom ahung sei, na accept a chu, hiche chu, aman pe jou lou, thil value hon. Katina chu perseverance, thohhat nei ngai, sap khat, leng khat nei, ikoma hung kipin khat jong chu. Ngaitah eiho le, achen a in a, Minister pa chu kakina pen le, asai bang sa ten ta kipah a nui jong um mai chu. Hiche hi nahinkho pa jong kipan ding ahi. Hiche pa tah kathei na ta le hung hung e. Eima family seh hilou, iveng hilou. Hiche nachenna lhangpiu, Churachandpur hilou. Eimi Kuki nampi jouse, district jouse a, hoilai lai posting nalhahna a, kanam chanpi kahi. Hiche chu, apa chu kei inkote hin, tia kimai ngalsah tahtah nang nahet lou ho jong tamtah hung nei. Hinkho experience neocha kasei nom chu. Officer thah le le hung hi. Akah kom le mi kiti a kiti ta. Ka le ka sem lai pi ni kitoh pe bang ti nom a jong mi pang. Table a mi hung complain, nasah lou be a um ti ho bol lou be ding. I gam sung seh seh hilou a, i nam seh seh hilou a, India in jong, i country in jong, i kineppi a, ama hi Son of India, Daughter of India, ati thei ding goal hung mu a na i toh diu chu, chate kati nom e. Education atam in, ija kasei bang chu, etiquette, education chun, it teaches us how to behave with others. Mi toh, mi koma iti behave kabol ding ham. Athilse iti kaven ding ham, kagam sung, kalhang sung, kanam sung, iti kapuito ding ham ti. Kei jong aspirational speech khat kapan asei ji kaneo lai, kasei ji kagam sung a. Mihem tilou, thingphung jong alen khat aum le, goju meikai ni le, mihem in avel ahi. Mihem khat nahiu le, nana vin noiya, nanam sung mi ijat nahoi ding ham. Chuchu napen man u hi. Kei ding bou, kei ding bou nati uva hi. No, chu thing khat sanga value hom nahi le chu. Kageldoh chu. Tuni, akikhom jouse hin. Kei jal a, kanam mi, 1000 beh, 2000 beh, lungmong in chensah in ti, igel soh kei u le, inam sunga genthei mi umlou ding. Inam sunga genthei mong mong lou ding, hiche kithopina nom, ahilouleh social a, nam sung semdohna nom lungthim iput niu le, lolhing tah nam khat ihi bep diu ahi. Hichun, nam ngailutna ihi, ihi nai pouvin, ichen manu, ite manu, adep nai pon, gamtom inei nai pouvin, lungmong a cheng, ihi pouvin chu ahi vet le, Lunglen um a um, ipi ham, lung thaset um a um khat ahi jing ahi. Thu asei jeh uvin, asei pan asei chu, angai tave ti, achu jui ding got u jong dih lou na. Asei them bou ve ti lang, isei jeh uvin, keiho la, ipao nam lau khai. Chupa chu thusei them bou ve. Athu kisei, ngailu tah khat in asei chu, jui ding ahi ti langa hi ila ji pouve, kati le. Keiho sanga jan lou. Mizoram a khu, tu le tua hi, lakh 10 le lakh 1 bou ahi nalai. Ahung kitol lut lut toh 12. Gam tu mani. Ka loinu toh, nikum election duty a kache a, Champhai a sol a, kahung kile in Aizawl a kahi a, Nimboi na le suk. Apao vang le, ajo apao a, kichoh, anop nop a sei a, ngam chet a kihou chu. Ko chat a ve tin. Phai a, ahilou le Lamka, hoilai a, India a, hung le, keiho. Phai a che toh, thiam le thiam le chu, phai a ko bazar na koi, Meitei pao man na tho te te na. Kol dukan a che le, kol pao khat, thiam le chu, thiam le chu ka tho ngai. I pao a thil kichoh thei ngai lou. Eiho la lung a lungmong na, eiho gam sung. Iti le, kithutoh tah a, chamlhat tah a, gam khat inei uva, nam loupi khat ihi diu ham ti. Kalson ho jong hi, hiche education a service neo khat mu a, tolop themkhat sang pa chu hilou. Nam semtupna dinga, lhoh hin teng dinga, naote lekha them ho le, nam sung mipi ho jouse, ka keikom na nom hin tin, ka kipah val in, koipa ham hin, Bible a sei banga chu, i chate thudih a chom, mihon ahin seison, ka jah a ka kipah tabang, ka kipana ding poi ti. Galkap in chandel tol ko neo lou le, ahung uvin chu jan ko hi jong le. Langa hin aum uvin, chapang ho aphathei uvin, lekha athem uvin, alolhing uve ti akijah chu, i umna chu ana kikipah ahi jeh chu. Nana toh nauva, naban ban in, Pathen in lolhinna napeuvin tin, kasei ho. Service in mola, hin ding dan a chu. Chomkhat jongle hena uvin atin ahin, shortcut jep dinga, ken ka experience in, tu kum 5 kum 6 chomcha khat kah ahi, social work kan bolna ahi. Miho chu hunga, adei dei si. Ipi tia, hitia si, hitia kiboh kit ham kati. Kakipina na vet dau ahipoi. Nang na tahsan u. Ama koma kisei le, ibolpeh jou teitei ding tahsan na nei hin na vet dau ahipoi tin kaloi ana sei jin. Kei jong hin kisei a lam kabol. Education tin la hi tai, kisei le, doctor hitang, engineer hitang, IAS hitang, DC hitang, minister hitang. Democracy a hi koimacha alen umlou, koimacha aneo umlou, ama uniqueness hi. Cabinet minister kihi, kichia, PO na hung lou le, ka office a function lou. Reception clerk khat LDC khat hung lou le, ka office ka tou thei lou. Mo le la ni na, ichanga imacha kibol thei lou, democracy a hoi dan chu. Hia hi, alen jong umlou, aneo jong umlou. Kasei jin. Commissioner khat chu alunghan a, ahilou le, ka SP pa alunghan le. Kasol a eibolpeh lou jong le thei lou. Kei jong man panna bei a tou. Ahia chu, ahian kit nau chu ipi ham tile, the end of the day, ni kichai ni le, 31st December ni le, officer hi ni ko ISR kajih chu. Hitia hi ahel tu, che lu chu. Ama jong keiho thu mo neo thei lou, keiho jong ama thu neo thei lou, chu democracy working system. Hia chu kin chu professional line a nahung lut sot kei diu ahi jeh chun. Corporate society, protocol khat maintain bol dan khat jong thik teitei ngai. Immediate next jong chu isanga neo jo ahi vanga physical assault bol lou ding. MLCC a tel lou ding. Ibol thei pen chu, ACR a, point ipi lhom chu ibol thei pen. Chong chu, akum khat increment chu hung boi hin chong chu mi na po po na. Kati chu, ken na, ipi ham officer administration ka pul masa kahi jeh a chu ka naote kahin hil dan e, mipi koma hi pon. Hiche hi hinkho kitoh toh jeng thil khat ahi chu. Chun future semtohna dinga engineer jong i um tauvin, doctor jong aum in, ipi jong aum in. Khatvei, cricket stadium thensona chun kasei in. Manipur society a hin semtohna dinga hin, ipi tile, education section a board a natong hon chapang ho hi mark nom cha cha napeh u ham kati. Mark napeh tam u le, nangho nasum u leu ham kati le, kinuisat uvin. Engineer hon lampi semna dia chu Delhi Schedule of Rate a khu outgoing engineer hile happy. Delhi Schedule of Rate a khu 1 kilometer a khu 11 crore kipe. Feet 5 na laidoh ding, border na sun ding, water bound material ti WBM na bol ding, chips na sun ding, bitumen na bol ding, feet 5 bou chu. Eiho la hi, isei val le, numei ho lipstick tabang a nu chu, pathet a koi la si. A schedule of rate chu aphatcha isem uva, hiche dungjuia chu ibol lou le, prevailing market rate a hi, for example, thao hi tua hi 110 rupees. Tua hi 2007 schedule rate a khu 67 chu. Koi ham hiche chu quality tah a natong ding. Ipi tia engineer ho, schedule of rate hi ahi ding uva nasem lou ham kati. Chulai se engineer tamtah um dia kan complain in. Ipi tia education a natong ham. Inla se, inla aneo nu, Stephen Munu chu keiho jong matric, 12 a kichai chun Delhi a hi, India a hi, Saint Stephen chu kidel soh tei hi, mark kimu jou lou. South India la CBSE a 98 an kipoh le admission mu. Lekha chu sa thiam lou ding. Faculty hoi tah tah an hil phat a chu IAS hi kit in. Mun a na ba um jo hi board u, Manipur a i society u natna hi chu kasei ho. Board a natong ho, chapang ho hoi tah kai kol a mark khat a akilompi ding board. Engineer ho lampi ho building bol phat le, earthquake thum ba, ahilou le, 20 tons pu jou ding lampi bol a sem lou. Nangho sum leu ham kati. Leu lou. Alhangpia, engineer khat kasim a, hiche rate hi katia, prevailing market rate hi petrol jat in, dal jat in, labour khat in, dal khat in kichoh a kihon a, neh le 90 mani. 300 beh chu sip pi, for example. Copy paste ihiu chu tua hi. Copy paste a nom lui khat engineer a bol khat chu, eso tha khat lou le. Laptop a ala tava tava, amin seh seh keu a, ache sah sah jong le, a rate hi khang thei talou jo. Effort ipi diu ngai jo. Te gamsung u semna ding ahi. Effort ipi u ngai, ivet u ngai, ahi chet chet dungjuia chu isem uva ahile, khonung le, igam u, inam u, isociety u, neocha cha hung khangtou ding ahi ti chu kasei nom in tin, tuni kilopna toh, kimat behseh lou mai thei, keiho hi social reformer ti ding ham, politician ho. Phat lemchang kamu sing le, nam society, iti imachal diu ham ti ho. Kasei chance kan pe la hin tin, naote lolhinna a Pathen in eimapui uvin tin, ahinkho lhung uvin, lolhing tahtah in cha le nao nei uvin tin, officer leng tahtah hung tauvin ti chu sei katin, kei achaina in, kulanga jong pan le na, kagampa achanu, kanaonu khat, abei in Delhi a pat ahin pon. Nilhum ma kakimanchah thei lou le, nei ngaidam uvin lang, hung kikhom a jouse hin, tunia, adeh dia, Chinghoi, kithei hen lang, pi kit in lang. Aibana chung, R ho, F ho lou, A lang le kati hen tin. Hijeh chun chance nanei nalai in, kakinep jing ahi. Chinghoi in ahin peh kit a, IAS amu le. Tunia sanga len tin, siam nia kalop ti ding ahi. Kakipah e, kakipah. Pu Letpao Haolim chu, kisei jouse chu, ngainom um soh tei. Nothah dam kati le, akoma, Pu Thangmachon Additional SP Pu Tou. Mahao ka, akum tin kakisah. Pu ti. Kipa um e sir. Thu man bu ta. Sei ding, abana bang ho ding ba, hitabang chu, apha, thu gilngai ni sei diu ni jong le, lungset tah in, hung ni ahi tan, eiho ni mama ahi jeh chun, ti tamtah khat hung toh tah in hung diu ti chu kahin tem in, ADCC, tu le tua, Churachandpur ADCC caretaker chairman, Pu Khaipao kibol le, politician ni ma, sao kiti ba ha. Asao lou ding a, lungset tah in Pu Khaipao. Ko ten, ka nao le, kum pai kihe ve. Ka potdoh le, ahung hung man kin kimuto nailou ke, tu chan a kidal jing ke hi uva chu. Mi lah a, kipa thilpi, ka pe ding kan tu me hi. Kum som tah, ai min kila talou. Tunia Chinghoi hin ai pulut pi jeh uvin. Mi jousen, a u te nao te jao lou, na nama kipa vetsahna kape u ti. Chinghoi hin ahin pulut ta ahile. Eiho jong, chate ho, kilu tin, tunia Jamang thusei chu, kiposoh kei u tin. Chinghoi bana kisep ding mi sim kit leu, kipa umin, i boinau asot tan, boina jong abei tan, lekha them te hiuvin, ai tah tah, Pu Mangkhogin IPS, Pu Lenkhogin IAS, eina pulut piu hi, aban jong um talou ahin, Pathen in vang eiboh thotho uvin, M group a tampi um thotho nauve. Hijongle ai a kiten kit taute ti hi, Pu Jamkhomang te nupa chapang til hi, copy kibol soh kei u tin, i chate u, i tute u, til taute ti toh. Hitabanga cha hijat neija, gunda khat cha um lou le lekha thipsa, Jamkhomang te nupa. Abul hi kavet na le, heu Jamse thu man jiu vai hung khat nam tiu kakin mo kit e. Jamse jong tapa khat mei mei nei hi, kisensah lou la, sa pamusah le, atute jong hin aban jom khat hin tin. Hitabang chun tuni ni loupi ni, chate, khat mei mei na nu le pa choi bon le pa nui kipa ahi. Tunia lhum pen pa thusei them pa chu, ipi ham khat anu le ho kidem kit nalai uve. Hichun natam thim cheh uvin, mi hi a chate semdoh pa hi, Pu Jamang le aneipi, kipa thilpeh in, i nam polu, ani hon silpi nge ti ei bouve. Thangkhun le Neiting ana lungneo lou ding in. Chinghoi hung masanga chu nang i anga hi kabon kei uva, bokhup soh kei nau tin agel doh lhon in. Hung promotion hon natin sangpi pha kit diu ahi. Keiho khoa doctor pa kalop ni uvin a u te ho jouse neocha cha phat kagel doh kit in. Chinghoi hung jeh a Neiting le Lulun jong hi, inu sa kijang thei ahi jeh in. An ko kei uva ja thei ahi jeh in, abonchan chibai bol nge. Hiti bou hita na. Kipa um e, Pu Khaipao in aman thim ta, kin ho, kilom ta in sei jin. KWS Senai le KSO Senai ho. Lungset tah a, nei te la, nei te. Langa kon, bu ne ding le semin, bu ne le wa, le chi ding chu. Hetsah a, ti ta te ni. Kipa um in, u nupi te chunga kipa in, i te chunga jong kipa in. Keiho hi KWS toh KSO Chennai mina hung kalson kahi uvin. Phat kan la so lou ding ahin. Tunia lolhinna, kipapina, sopi, Chinghoi hi KWS toh KSO member lui ana hi. Kum ijat ham khat ana um in. Aman, hiche tobang lolhinna ana mu hi, KWS toh KSO executive in kakipapi nau vetsahna in, ponve khat kahin vepeh diu, hiche chu keiho phat in tin, executive member khat kahi ti chu kahin seiding um in tin. Chuphat le loi teni jong ex executive ahiuvin. Tun vang, ama hi Obed ahi in, Chennai a um tapon ahivang a hi ama Chennai member lui hi, i langa um jeh a hi kahin man khom, kahin kikou khom u ahi. Ama ahile OTP ahin. Ama jong sot tah Chennai a ana um in, Chinghoi jong hoitah a het ding ahi. Ama jong phat chomcha kahin pui nom in kei phat kahin chai ding le. Tun kahin thilpeh diu chu. Na. Chinghoi in hung lahpeh in tin. Ama hi themkhat hin seisao ve le, Chennai a um lai hi mi fel tah ahi, lekha thip keu seh hilouvin, Sunday school teacher ho jong ana pangin, chapang sim jong athip a thim ahi. Chuchu gollhang ho jong kihet lou, chuchu ka thusei chai la kahin sei ahi. Bye. Phat sao thei lou, chomcha kila sei nom chang ka chang ni, sei lou a um ni chu, lung kasa poi. Tunia, ka sumil thei lou, ka khat, in seng ka tin, ni na ha ma bin nan. Hiche, KSO le KWS mina pon ka peu hi, hoilai mun a, vannoi leiset hoilai mun a posting, chen lam lam le vai la hoilai mun jong le, ka nam je, soi sang hen ti, Chennai a KSO, ka min thim khat ma nei din, ti chu, nam je ma soi sang na din, chia hi, pon ve khat toh, kikhai, kisei dia, a khai toh, bek jong ka lha lou dinga, ka tem nau khat ahi. Chule, ka sei be lou chu, Chennai KSO a kana tup tup pi pe lou. KSO motto se het soh kei, mun tin ahi. KSO motto ho hi amin mi mi na mong vin. Chennai a strict tah a, KSO lamkai kiti phat chu strict tah control kana bol u ahi. Sima chu, Love, unite, serve kiti chu. Lekha sim a na hung ahile, lekha sim nei be hilou ding. Complete education ahi ding ngai. Akhatna, number one, education, anina, social, na nam mite, iti na kithopi ding, social service na bol ding. Chule athumna, i kilungkhat diu, hiche chu, tuni hin, i sopinu in, hiche chu fulfill soh kei tan, tuni in ima kho a, ahung din, kahung din khom thei jeh in, mipi ho jouse chunga ka kipah uvin, adeh in anu le apa chunga jong kipa thu kahin sei in, hiche thu ka ja hin, kei jong, Chennai a kum 40 val ka um ahin, September tarik 15 kong potdoh ahin. Ka ja ja hin, ka hung ja in, a inu, ka hepon kan hol in. Ka nu ja chu nitin ka sei. Chinghoi te in a ka che ding ahi, inu ka hepon ka hol lou ding ahi. A thusim u hi ka na ja ja jing in, a chate lekha sim lama a puihoi dan a, ama, apa le anu, phat dan thu hi, mun tina ka ja in. Itobang mi mong mong ham, a lim le ka veng in. Aman jong, ka veng a, kei koma report na pe ding ati. Chan dia chu kahung hol a, kahung mudoh ahin, amani chu nei hetchen lou mai thei hin, hiche chu, kan sei sao ding tan, tunia hitobang phat, Chennai a KSO member khat, executive member khat ahina le, chule KWS a activities chom chom a, thil tamtah a, kana mangcha diu, nungah lah ka kivet diu khat, lah a, ama toh, a UPSC a, ahung pass thei ding chu, Pathen ka thangvah e. Ka kipah e. Dr. D.D. Haokip, Indian Forest Service retired, ama hi atopcha, ama ding hi. Pathen jaolou a leiset hi, eiho thina thina seh seh, kihah pon seh seh, eiho hin sangtah kimu thei lou ti kasei tong lou. Kipapi man tin pun khat ama hin sei ni. Ama chu chihna le hetna jouse kisel ahi. Chihna, damtheina, lolhinna Pathen a kon ahi jeh in, tuni nikho hin, keiho dinga kachanu, kasopinu, katenneina, aneipi Pu Jangkhomang toh, Pathen in apeh laiya chanu chapate ho, thenhlimna a kona lolhinna sangtah aneina, kipa maicham kin chunga pute lah a pute khat hina, kipa thu seithei a kamu kakipah in Pathen kathangvah ahi. Pu Jangkhomang le Nemjing hi 93 Kuki Naga kiboi lai chu, Churachandpur a ahung chen lhon kei in hol masa te. Hiding kasopi koi lou ken hol a kei in hol. Hiche chun kaloinu vangin apaten inpi mai in jong khat asah. In khat kalu khom. Hiche kalu khom sung uva chun in chen lou chen genthei tah ahi vangin, anu hin thilou boi in. Mama la office natong ahi, achate hin koima se ngai lou ding kala lekha akisim u ahi. Anu le apa lekha sim u te ama ama lekha akisim u ahi. Hiche katute chunga kamu lou khat ahi. Kamu lou ni katute ho hin, alungthim uva athum nau khat chu, he nu le pa genthei behseh, lekha sim sim u ding phat khat le, inu le pa hi kipasah, kiledoh sah ti, lungtup nei hi kilom tai, lekha sim u man, lungtup tah a pang suh kei ahi. Ti kamu nei. Chule, hiding hin kona hui ji jin. Chule, hiche chun chona chun, mama hi, houbung a hi youth lamkai kapansah ahi. Lasa theilou pa, lasa khalou pa chu youth department a youth lamkai kapansah ahi. Ahin ama hi alou kichen in miching ahi, lekha athip lou vangin leadership athem in. Khanglaite chu phatechan ataihuijin, la jite hi phat le, houbung sunga la them ho, akitip in la hi. Hiche hi apa leadership quality kahet khat ahi. Hichun, ina ve leu chun, Hill Town houbung hi phatthei kachanna houbung ahi. Mamang te, Haosappu te, keiho, Hehem te hi. Chule, kachenna mun jouse hi, khosung vaipoi le houbung lai lamkai pang teitei hi. Mamang le Thongkai hi. Hill Town a kona potdoh jouse hi. Kavetna le, kei houbung lamkai sot a kana po hi chun, kaching thusim chu. Inchen, Pathen phatthei bohna chang chan le naote, phatthei boh achan nau chu kageldoh. Hia Hill Town a kona hung doh ho, houbung mi ho hi, Hill Town hi phatthei boh achan nau chu kasei nom e. Chukit le, Mamang chate, atute phatthei chan lou chan ham. Akhatna, anu le apa thu ngaiyin, anina, apu, Pa Ngamso dam ngaiyin, Champhai a ahung chen in, ama Hiling te nupa hin, achenna ding, in ima asem tu, iva va chu chensah. Jingkah nilhah an le tui don, avah jouse te. Katute service bol a, apotdoh le, kapi le kapu dam na, hung chi cha, an chang la, an chang la cho, me la, me cho, damdoi va le, damdoi cho. Hitabanga hi, pute phatthei nung chan hi kasei nom e. Chukit le, Mamang le hin, hitabang genthei, chen genthei a, amani kinepna chu, Emmanuel Pathen ahi ti, taona ahi, hapana pang hon ahi. Hichun, chate phatthei achanna chu, anu le apa, mi lou a, ataona chu, athum a, tunia, hiche ga chu, chate phatthei achan ti kasei nom e. Tuni hiche nikho imanna uva kona kalungthim a kilang lou khat. Family khat thusim chu kagel lou. Patkai Christian College a kum khat kana kai in, ka principal pa tuition tum jo. Ama kai ka MA, BD, MTh, Doctorate Theology ti. Ama principal, ahin ka America ho hin, musician hi Assam ho ho. Ahile, ama noiya pa chu advocate ahi. Hiche pa noiya pa chu AA hi, Superintendent General a promotion a pension. Hiche pa noiya pa chu California doctor ahi. Numei chang khat se high school principal. Hitabang family te chu, a upa foreign a che ding phat le, hi ba ka na hu, hi ba maicham a sin taona. A upa hung te te la, hung vai an dan kijing ta ka ho. Ka loi ho koma, ama family background ka hung mong mong, ka het mong le ka ti. Ama na sei, anu le apa hi lou ka mi hi, lekha het lou, Pathen a kitah tah, Pathen hon mi kitah mi. Thil te a kitah, Pathen hon kitah, kun su tah na pang mi hi. Achate neo lai apa hin mang nei mang kidang ta. Amang a chu akhut jung nga hi abon le vahsoh kei e ti. Amang a jong Pathen phatthei boh chan in ana kil ahi. Hiche te insung chu kageldoh ahi. Hijeh chun tuni hi, katute kahin nom chu. Mi hi Pathen phatthei boh asan pen abang Pathen suhmilna nei in. Hitabang phatthei, Pathen phatthei boh asang ho hi. Pathen loupina adop sang lai chanchan Pathen in adop sang ahi ti kasei nom e. Hiche hetchetna dinga chun, inkote a Mizo ho, IPS officer khat thusim neo khat ahi. Pu Sangliana chu IPS officer ahi, retire nung chu, hiche ahi lai gam ahi. Jingkah seh a hoina che in, taona gamang in, taona mangsan, maicham la hi, athupi la don seh, ati che che. Salam abol in jeu ding a taona mang si. Ahile mi loupi tah chu Pathen a kineosah ahi, Pathen loupina adop sang ding chun, IAS retire, IPS retire ahi nung chun, Pathen in adop sang tah chun la. Maharashtra state a, hiche lam mi umlou mun a, MP hung kai, hiche thil kidang tah ahi. Hiche nia Pathen in, hitabanga dinmun sang ho hi, Pathen loupina khomdoh thei Pathen adop sang, adop sang ding, katute hi kahin nom e. Hichun tuni hin, api le apu hi len, keini ka kigel a, iti ti gel tuni nikho a. Pon kiti la na, chomkhat jong le pon hi kina ti mang tan tin. Thildang kiti la na, chomkhat um in tin, um sot pen tin. Amaho nang um tin le, Kapi le kapu in hiche nikho a eipeh ti amu cheh cheh belsa khat kamu. Hiche belsa chu nang kan in aboncha ahi na. Ahet dinga chu, tute kipa thilpeh ta kan. Tute lolhinna kipa thilpeh ta kan ti le. Hiche chu api le aben in choi in tin. Hiche la tin chu, pasal na tahpen pa toh, numei na tahpen nu la ding. Hichu keiho kin a chaina ding ahi, kati. Abana phat mang dia eikihoupi diuvin, Kuki Senior Citizen, Kuki Senior Citizen ho, Good Samaritan, chule M Golem Village Authority ho, bonsa a phat chomcha cha mang dingin, bonsa kan te leu chu kan hetsah e. Kuki Senior Citizen ho ahung lai in, itouna le sot mong mong hitan, aching ho jong ikihet uvin. Mi jong hi kei tabang, iche tauvin. Ahia chu, phat mang ding hi, mi gup tabang inei nalai uvin. Adang ho hin, ol ol in ahung ki-withdraw uvin. Kipa thu kasei in, in langa bol tange ti loi, ti loi uvin. Tua jong hi, in langa bol tange ti thei ahi. Welcome ahi jing e, ti chu kahin phongdoh ahin, Kuki Senior Citizen ho phat napeh. Amasan, phat pha le damna eipeh pa Pathen thangvah in ipe uvin. Chule tunia hitabanga mipi tampi khom khom thei a, insung in simdoh, Pa Jangkhomang le Nu Nemjalhing chunga amasan, jan sangtah kahin pum e. Tuni hin keiho Kuki Senior Citizen kiti ho hi, ipi dinga amaho kikum tho le hung na ting nei ting hin, ahin keiho. Tuna ineipa, Pa Jangkhomang hi, keiho forum a dinga member chan ahin, ama insunga, amani insunga, ka le nao tabang Pathen hamphatna, Pathen in gol tah in pi a chate ho tabang a lolhinna achan nau chunga hin, nasatah in kahin kipapi uvin. Chule, Senior Citizen ho hi, nu le pa te hon jong nagel lou diuva kadei chu, igamsung uva toh dinga kop pen jongle, sapten asei u, everybody's duty is nobody's duty ti dan a, ina koi u, KSA vaicha chatmo ho, donlou a ana um ho, mipi khohsah ding le jongle, akhohsah ding ana umlou, hitabanga ana um jeh ahi, keiho Senior Citizen kiti, langkhat a pate nute kum 70, kum 60 chunglam ho hi, forum khat kahin sem uva ahi, hung kiloikhom kahiuvin, chusunga hin, activity a sei ding chun, KSA pension kiti ho mi 300 val lam, asia, losahna anei tauvin. Disabled, differently disabled kiti ho loi, mi 40 vel hi, lhakhat le 1500 nga hi, government a konin benefit anga tauvin, hiche loi hi, kan gunpu ahin, tunia, katoh khompi u Pa Jangkhomang le Nu Nemjalhing, achate ho chunga, thu phondohna dinga hiche ho jong, alou thei louva kamu ahin, tuma ban in jong, tunia, hichea, hall a tou ho jouse a dinga tuni, crusade ahilouleh, adeh deh in, career guidance tabang in kalah in, career guidance hi nu le pa te hon jong, ichate ho hi, itobang lama guide ibol uva, tunia tobanga hi, lolhinna loupi tah hi society sung uva, insung uva ichate ho lah a hung lou thei ding ham ti hi kangaito in. Hiche hi, ajachanna dinga, tuni program hi, khanglai tamtah kikou henlang, khanglai ho mu henlang, kisemthahna nei henlang, amaho jong tupna khat nei puma, pan alah theinau hile, ti hi kadeisah mama in, ahinla, ahung chan nu le pa te hon jong, tuna, Pa Jangkhomang le Nu Nemjalhing chungchang thu a, houlim inei maimai louva, tuna imu ho le ija ho hi, nu le pa te ho insunga jong nang le kei le tabang insung singdoh thei dingin, nu le pa te hon pan kha lou ti chu ka ga sei nom in, tuni in, Pa Jangkhomang le Nu Nemlelhing, nangni hung tong masa in lang, pa chu mi khat khat, nu le pa in la jan na, masa kan bol diu ahi. Tun, aneo lam ani jong le, alu, atalu lu khat ti tu ahi in, thilpi ding lai hin, a u te ho dinga jong chu, anao te ho dinga jong chu, pa khat khat kan bol ti chu ni, tuna hi, ai pan nei, jong su lai ya khat khat nei, kan mu ang. Nungah Hatchinghaopi, 2020 UPSC examination na, na lolhinna, kipana, jala hiche hi, Educational Secretary Forum in, kipa thilpeh a kahung kahi, Pathen in na umpi hen. Educational Secretary Forum, tun, nao Hatchinghaopi na, Tuna ban hin, a u te ho le a in, pa bu khat khat chu, Senior Citizen Welfare Forum ho kan nei ve. Hin ngai cheng na senior citizen jana quota dan tu pass. Hin ngai cheng na. Vote samna kitan ho, lungset tah in chilang pana lut le chun thate, hung kum ha ha, na pat nei thei diuvin. Vote samna kitan ho nan chai chai le, M volunteer ho kum sa na le chun thate, na sa le. Ikichai diu. How great thou art. Kipa umtah, Emmanuel, thahatna kona lolhinna. Tunia hi Good Samaritan Foundation te Pa Jangkhomang hi keiho dinga Board of Directors ahi. Hia chu ama hi alolhinna hi keihon study kabol u. Good Samaritan Foundation a pan jeh a jong hi alolhinna hi athahat ham ti hi kagel u. Hijeh a chun ahin kipa thu kahin sei uvin. Good Samaritan Foundation in hitobanga lolhinna power anei pa hi director kipansah henlang, ahilouleh president kipansah henlang hile, keiho jong kalolhin diu ham ti hi kakinem kit uvin. Hichun Pa Jangkhomang le family ho jouse chunga naote ho kalolhin nau hi Pa Jangkhomang pa chungchang, nu le pa chungchang ahin, hichun kipa thilpeh in, aum cha i hong le, chi kipa thilpeh a ning san ding u. Kipa ta, kihon jong kakipah uve ti. Action plan, kasei a la ka koi. Ka action mo hi thanom kahi uvin, hia chu kan bol, kipah u kanei ta, kakipah e. Action mo hi thanom. Phat mang tin ta, kilom ta a nang bol thei uvin, kipa thu kahin sei in. M volunteer ho in, phat en man chai chai. Pa Sothang Khongsai, Doctor Tingneo te pu, bonsa nang le chun, kipa um te. Tuna, maicham sempa, Pu Jangkhomang, ito, in mun neo khat kahong hanin, le insang um tan, kei min khat kan kasa nai pon. Insang nang ani ro kati le, kei kaboi nalai, chapang ho chu ma ti. Aboina ho chu tuni a result imu le. In jong sa ngam lou, lou jong sa ngam lou, sum le jong le. Ahitah hi, lungtup phat a nei nei um hi tunin a result imu tauvin ahile. Chate ho jal a maicham ahin sem a, alunggel a piling sah in ahi jin. Khosung mite hon jong, kipapina, memorial bel khat pe nom le tia chu. Ama hung ding lou lang, u Neo toh hung ding lou lang, lungdon in pe no. M. Galen, Pu Sothang Haokip le Pu Bongboi Haokip hi maicham bolpa, loi ma hi la sa hi pe he ta hi. Masapen in thangvahna kahin pe. Thusei ding kahi pon, kipa thilpeh kahin pe nom u ahin, kipa um le jeng in, Pa Jangkhomang ahin, Nu Nemjatling ahin, chate ho ahin, bonchauva lolhinna maicham ahin sem uva, tunia hiche lai mun a kikhop khom thei hiuva chu keihon jong kipa vetsahna hi pon khat khat silpeh ding ti chu keihon sung kahin bol u ahi. Hichu kanu in hin silpeh in tin, nangho hung nung doh in lang, hichu phat hung kichai ahile, keiho phat hung kichai ding ahitai. Tunin, tunia hi, Pa Jangkhomang le Nu Nemjatling a kona hi, cha gup ahin semdoh lhon ahi. Hiche lah hi, alina hi, tuna ai ahin mu ahin, ahin tulai khantou dungjui hi ahin ahile, aphat ma tuna hi ai hi ngau lou ding ahitai. Kipa um lheh jengin, tunia hitobang a hi, amahon jong maicham ahin sem u hi, keihon jong kakipapi lheh jeng uve. Hichu photo hung kap un keiho phat hung chai le ta. Abana hi chu, Pu Sothang Haokip, Ting le hi, keiho insung mite jong le, tuna maicham sem lai jao jao hi ama jong kahin hop tau ahi. Ajou le mi chu mi ani gel mi nate. Pu Sothang Haokip, Moreh Higher Secondary Principal ahin, chule Pu Bongboi Haokip, Y Thingkangphai, amani in akhum khan asei u ahi. Ajeh chu tuni maicham bolpa loite, loipha, ahi jeh a chu ala sa sei mong mong a ahi u ahi. Masapen pen in phat phai peh uva Pathen kathangvah in, chuteng ahile ani na in, tunia hiche kinepbol te ho hi, ikipapi soh kei dingin hon uvin, some of it is, is it true? Is it real? Atah mong mong ham tia hi kigel ding ahi. Numei thum, pasal thum, aboncha keiya hin, a last a achievement chu ka 100%. Keima, keima kiti chu, is it real? Is it true? But it is true. So, my congratulations to all the children. Chuteng ahile tuni hin, chulai mun bolpa, Peter in mama nati hi, kaneo lai ma keiho hi, anoi lang sese mama kati ma, achung lang sese Peter hom be poi. Kei dinga hi, ding e be la, kei sun kaloipa hi ti, kaloipa te poi, te ai ba hi, childhood friend mong mong tabang hi. Sungai ti tabang ta hi. Isopi unau tabang kipana bol hi, tina kasa ma, ma jeng keu kati bol, ala pa bol kidol ding hi. Pu L Lungnim in article a sut na chu kasim na, kasa ma, ma jeng family of the century ti chu. Hiche chu, ijeng ahi hi. Hiche chu kibang ding ahin, kipapi na te kibang ding tuni hin, minute 2 kikah hin, minute 3 kikah hin, three points na bol na hin, appreciation. Chuteng le Pathen thangvahna ibonchauva ding kibang na ven, ka suggestion kati, ka pu pha sa hile. Ken minute 2 kan sei u teng ahile, last a hi, O Pathen chu nung pen kiti la houbung a hi. Hiche hi, tuna hi kachang le le a sem ding ngaito pon, ahung pen na ko chu Pi Modern khua ko, chuteng le school ahung kai na, Sunu area la ko, chuteng ahile, agam su ho thaning dan na kati gel in. Keiho in program a kipat a kalung kagel jia kahile, tuni tabang nikho hi, asei lou lou in sa family day hi, program a kachim le ni le tu tu kithai jeng hen lang. Kum 10 a pen lha chu bol lou ko, Jesu Bible hi ni kita hile. Ahasuerus lengpa hi, ijat le ni 10 kin ko ne la cha bol le ma su ai. Abai ta ko ka bol ba chun. Jesu in bol ta bol thil hahsa chun, ahivangin society la hin. Chu thanom na thu koi chi kila lou ba, tu ni ta bai ni pa ni ko, ana, ta se u te. Utility jong hi, hithei ham ti hi kaga sei ba. Kei chu kahung kigo na chu tuna hi, na chapang ho hi, naote ho hi, tham min lou le, kamu le bu, tam si ka chapang hi het lou le. Apa hi, kamu le ni Kennedy, Ati John F Kennedy tabang a minthang kahi sah ding ahi ti, janeu lai kasei kati kagel a, apa hi, sappao in kisei le very shrewd. Leadership quality nei, chuteng a progressive idea nei ta mi hi hin, hiche a he ve. Ka kipapi na chu hi hin, kachang le le thalen kai pon, tuni hin, kanu le kapa chu na, kanu mama de hin, chuteng a kusum ni kama jouse, gamsung lang de de hi. Chandel lang sung le si area hi, eina, ma pai gam kham do kani hi, ka gun a chu mi vang kham de hi. Kei jong kagel, kei jong dala, kei jong tui bol lai, ma ka pha, tui bol lai, ma MLA ka te nom le da. Ahi chu, imi nga sin so la che, mi na so che na hi, hi, na bu wa kipapi na hi. Ani na hi, dunia hin, kei chu Chinghoi lo se, kibol lam ka te insung ahi ka ya ko na chu. Aman lo, atu hahsa ko kasei na, lunggel isei pi khat ken lo, alunggel hi kasei na hin, em cha ka thu khat la sei no, ka thu la na ka tin ni na la la lo ke koi. 1998, Istanbul bol lai hin. Kei jong hi ka hung a ka lai na ka chi pa te hin. Hung a ka hi le, pa la ngai ka ta pai, denomination ka khel dei te. Ka ti pi thu ni he. Eiho Baptist a Protestant kiti khat, ka hi ka tahsan ka pa denomination ka khel dei te. Kei jong chun denomination dei, denomination dei, denomination dei, Christian dei lungkhel ding dei. Hiche khu a pen ta kai la ba hiti ta, mi khu a na pen thei lou, na boi ding. Pathen thu a na pen thei, na boi lou ding, na khel, na khel lou, na ma khu ta, na khel a na lou, junung lou lou mi na te na ti, na khel lou dan ko ma le. Ka thusei la le, ka kipa na mi pen sa ta ko nge na he. Ani na hi, chate ho hi, itobang ta ve mo kati, numei ho hi, pasal ho hi ma ka khoh pon. Numei ho hi, ai ka hi sa ho mi na ye chu. Ji nei te uva mi cha te uva power chu anei uva en nam kine kha ding ahi. Ka na lo ta hi he. Ya chu, ha chi mai, Ruben ne ko te ko ni, ka na la hi le. No ho se se Margaret chu te le Dominic. Demonstrate the potential. Mi na kidei chan a potential kinei lou bol thei lou hi. Atuna chun, you have to demonstrate it. You have demonstrated your capability and, you know, the skill to really go to the top. Ya, atuna chun, kan sei kit bangin, Pu M Lungdin in. Family of the Year ati bangin, ama su ai Mizoram in family to me, ISO me, ati hi. I think the same can happen to us. Therefore, it's even hung kibol uvin lal tuni hin. Masang chun kani gel in, eimi te society, hahsatna hi, eimi masang a hin, bureaucrats ani ba, oya ni ko ni, kamo mama jeng e kati hin. Service mai mo yo lo si so oya ki dan dan, ai ma ni tuni hin, in this war hin, power mai jama ma jeng e, Manipur hin. Secretary la kiche jeng hin, IAS ho thanei la ni kati a ve, ewa isu la ni ho ma ni, IAS na hung ni che ti, bora de ni ve ti hi ka kani hin, kati lo ko na mo bi, bis na bo na mo ve. With this few words of appreciation, if there is any non-Kuki speaker, for the benefit of Kuki speakers, I would say that today is a proud day, and especially for the teaching community. When I saw the biodata of our children here, I said to myself, "Is it believable?" I said, "Is it? Is it possible that out of six children, all have taught in the classes and they all have come out so successfully?" And I said, "Oh yes, it is true, it is in written form." Therefore, our wish is that you go ahead and you prove yourself to the world. Ya, go to lastly, today, a Christian world kisei ta tu, tamar ki sa le today. Today we are living in a, mi tamtah in theology tamtah in, it is post-Christianity. Other denomination tamtah sei ding ahi, today is a post-denominational era. But the unsaving thil khat na kikhel lou kati, tuna Christian jouse jong, ikhel lou kiti ba kati hi. There are only two views. Biblical view of the world, biblical worldview, Bible in mi dil na hi, Bible ni se mi dil na hi. Ti ho hi important hi, ya ko na chun, tuni naote ho koma hi. Ni khat ding a bo hi, cha sa to na me ko le, cha che ba hi Bible ka pe lo mo ven. Just not reading it. Digest it and believe it. Hicha kona Pathen in, Pathen mi hi dil na hi. Tuni Pathen lungset ka pe tha kum 10 ni ta masung hi. Ka neh tho jing in Bible, ka neh tho jing in Pathen a ka het doh ka ding. How does God look at the world? Bible in sei Pathen in ipi dil na hi na. Pathen in ipi sei ma hi na. As his representative, to be a channel of his blessing, ati hi. Hiche pa hi nangho jouse jong hin. Years to come, tuna hi, your life goes ahead, a friendship jong kikhel intin, chuteng a, sapa jong kikhel intin, hin hin. Abraham Lincoln in asei khat ahin. stand adversity. But if you look at as a character, give him power. Leiset chun in hahsatna hi athoh thei soh kei nge tin. Tuna nangho hahsatna sei ho hi, it was a pleasant hardship. Nitah nitah in hahsatna thei thei ma ma, hahsatna kichai hi. Hahsatna ho hi, hahsa tapon. Ana ma ma sei ma ma, third generation government employee hung hi ta. Tuni ka bol, ka min min pui, ka pau ta tan chu, government service ani ta, apa jong tuna hi, fourth grade kiti hi, option kai, fourth grade ka, any employee. Fourth grade hi, government service of to any society, so third generation ani kiti hi, iva ka te hi, then, therefore, keep up this, and may God help you to really look into the Word of God, that you may be led by the Word of God, that you may have a real Christian worldview, biblical worldview. Chakha la sei nom in. Chakha minute 3 la ho, ka na chakha chan le la chakha ki gen lo ya. Chete nga ya. As a responsible person, society a ki mo ti ba ya, let it be for everyone, that everyone benefit. Kino ji thei sa ka chu mo tai mo ti no pa lu dan ti ya, ni ti ho ke ti na hi. Just few food. Thought for food. Thank you so much. Hai sa hai lo, bu ma sa, bu sa lo hai, ki sai de ka ti thank you. As a token ahi, ti phai ni ka bol, ai ka ti sa pa pa. Pu Sothan in, mo sa dan tin, la chang sa ra tin. Chulai hi kahsuh kahtou kibol nai hi Reverend Thong. Um nalai mo, ngaidam pen tunin ama hi senior citizen la ngai jeh a chu ama pi dia la ta hi. Ka kahsuh ka kahtou ngai hi ka na hai ni kha in. Pu Vamboi jong chu, a last na sei ding tu tin, Reverend Thong. Kei ni mo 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 le. A tu pi thi behseh nai le, mo ka sa di pon, ahinla. Da to pon pha, kipi thi ta jong le, ka kipah le ding. Tuni hin, ken thu tampi sei ding ka bol lai. Pu LS Gangte toh khat le. Mo go, mo lhahna khat le ka pu hon, kei thempu ka pu na man kon le bol. Akichaina chu pen sei. Iva to jouse kikhen le le. Imounu hi ajipa ti ham, ihet lou be le ta. Hijeh chun mopa tu in min sa le la. Amin ima kihe jong le, anu asangin, kangin, ahomin, ti be kihe le. Ati. Kagel le, ti kasa hi. Tuni hi kikhopna hin, thil tampi chu kasei tai. Ahivangin kasei lou louva, kasa khat chu. Innei ten jong, nao ten jong, cha ten jong, he dinga kadei khat chu. Kasei nom jeh a kahung ding ahi. Chulai a tu, Kan chakhat insung thu chomse nei pon tin, akhel khel a leiset a i umdan u jui uvin. Insung mi ho che u tam ta. Khat le ni nang tahdoh pen na hin, kipa thu in sei tan ti kan sei u sei chu insung thagel in. Chumalang chun tuni thilbolna uva kipa um tah Jangkhomang le a inneipi, ka ngailut tah nao Jangkhomang le a inneipi chunga hin kipa thu kan sei. Chuin, ka inneipi, alhing in kilhon kei le, an um ta lhon, anu chu, ilang ngan lang, pon khat kasilpi nom ngan jong le, naote hi, abul bai ka kibol ding kana he poi. Adeh a, hoinu chungchang a hi kong le, aboncha hin, bel khat kan chol in, aboncha a dingin kipana, adom in kan pe in, counter a kan koi ta. Kita hin koi le kita kiphalam le. Hijeh chun aboncha a dingin kan pe in, tuni hin achaina chun, nao tu chun IRS in ahilou le UPS lolhinna nei. IM hin pon khat atum in silpi in kati, nang hin sil thei lou. Tuna lolhinna hi, anu le apa kona hi jeh in pon khat kan sil khompi ding ahi. Anu le apa ni. Le nao Hatchinghoi chu. chai masa le. Sopite ho tuna kikhom ho, chol het na tin bang le, minute 3 tabang. Lamkai pun minute 3 ati hi, ati. Chomcha sei le. Iti lai hin kei kasei ngai pon lou le, insung non, in ngan sei hi chun kan sei nom. Keiho hi, min le cha khel le ti bang chun, Pu Agao na pate le, Pu Manglung insung khai la sese ta khel. Kakikhom jouse, ngailutna salam kan pe uvin, sopi Jangkhomang le inneipi le thuna chate ho, tuni conduct thu, conduct eibolpi. Chule thempa eipanpi. Abonchau chunga kipa thu kan pe, kan sei in ahi. Agao na pate le, Pu Manglung chun, chapa thum anei. Chapa tahpen chu Pu Phunlun akiti. Ka Pu Phunlun chun chapa li ham. Ani cha tahpen chu ka Pu Vungsong ahi. Ka Pu Vungsong chun cha anin kit in pasal Malang Chen ham. Aman ahin la tahpen chu Pu Luncho ahi, anaopa chu Lunto ahi. Hiche hin Pu Luncho le Lunto hi anoi lang chun seila tang kati. Amani hin Lungja insung, Manglung insung hi khat na hin Lungja te, Lompi te, tin ban Tolbung te jong hi tan. Chuche agom ma sei dingin, ka Pu Vungsong cha, chapa teni, Pu Luncho le Lunto chu. Chuche chun keiho inpi lang kai tauvin. Pa amaho lang kai sese hi, Pu Lunto insung chu hung tauvin ahi. Tuni hin, insung pumpi takhel in, ka lungthim in Pakai Pathen ka thangvah jing. Hatching hoi hi, naote dang chate dang jouse ho le na an nei chung hi, kipa thu sei jou lou kan pom. Chan tu chung hin, result ang kiphong in UPSC exam. Mi alolhing in Manipur a. Ka vena kai le. Ama min hi kamu, koi ete na ong kati le. Che inneipa chanu amin chu kahe. Kipa thu phone a kan sei got le. Kan som nga le. Maicham sem um le an ti pai. Chuche chun kalungthim in kakipah ji. Hijeh chun ama hi inam sung uva dingin jong, kong le chang pha sei dingin insunga nungah masapen, nupi jong hi nungah first girl, ama hi I hin. Ichenna India hi, akipatna I hin, hiche I tupna hi mi jouse hin. Themjilna, research bol a. Chan gam kana hi, atamjo te hi khopia chenga. Sum le pai tamtah asen. Tunin I hi. Ama hung chang khat ahi. Pathen in athei eibohna hi. Inam sung uva dingin jong, chule insunga dingin jong, kidang tah in kigel ding. Kakipapi mama jeng uvin, tunin insunga naote, keima upa langa gam pat nai tan. Pu Lunto insung, khaila a. Khatvei cha um kha lou le I, promotion khat le ni um jong le. Direct I mu koi um nai lou, hiche la tuna. Hatchunghoi, kachanu Hatchunghoi. Hiche anu jin, Pathen kan thangvah le. Non non bonchan Pathen ni thangvah khom, ni thangvah khom. Hijeh chun, langkhat sei numei na sei dinga, amasapen a hin khat cha um nai. Pa, pa, ma, ma, kona hi, pa, pa, na pa te, hung kichan te. Pastor pu. Ta chu abana tua hin bol. Pastor pu, hung sil ta hin, ta hin bol sa te ya. Ka te ke cha, bol ni nan. Ama jing in jo, tua sang bol jo hi, a ho lo kit te, te ni ma pa ni na. Ahin na chaina ka sei nom chu. Bible in Isaiah bung 15 tang 52. The wise shall inherit the glory, shame will be the promotion of the fool. Ati e. Corinth khatna bung 3 chang 15. Hitin asei. The wisdom of the world is foolishness with God, ati. Gel thei ngai kasah na. Tuni hin leiset chihna a chu, ai anuna chunga hin Pathen mitmu dinga chu, miching ahi ding kati. Loupina chu Pathen a um ahi. Hijeh chun Pathen ahet jing a, Pathen akingai jing a. Tuna mi tampin ikipapi uva, gamsung insung ikipapi uva, nu apa na kipapi na, maicham kisem lou na hi. Pastor pan tana, pate lou na hi. Pathen toh akitimatna chu, phatah a um jing le, loupina chu hung chang cheh. Achaina kasei nom chu, lekha them chule, themsang tahtah, officer len tahtah, in nei ho. Chanu te ho hi, mi gam a, agam mang ahung tam ni le. Agam mang lou le la, kan nei kit. Agam mi ding a society, a community ding ahi. Ahi banga mi phatchom tah ahi ding kan vai hai. Upa te tang ka ting keiman ka khel. Naote chunga hitabang Pathen phatthei boh achan hi. Ka kipapi mama, upa te sanga, naote achan lou. Ka kipah dehset. Hijeh chun tunin Pathen koma permission kan kila hi. Phatthei bohna dingin. Pathen in phatthei boh ding chu achungnung pen ahi. Jongle pen lou ding tunin keiman. Chan ngai ta. Hatchunga hin chule Doctor Tingel hin naote boncha le tunin. Tu le tu dong jongle. Amaho cheng jong, apa nu jong, nu chung jong phatthei boh jing tai. Kita kan sei. Kan sei ta. Reverend Onthang chunga kipa thu sei in, Onthong, Reverend Onthong. Tua hi achaina hi Pu Y Thingkangphai a kona Pu Vangboiho na pe diu hin, ama kichai chai le. Tuni maicham chu le insung le pan kipa thu sei ding. Achichai chai le, ka le an program na ni diu hin. Pu Vangboiho kit hi, Pu Vangboi hi, laiya pa M Jangkhomang hin. Apa tabang a nei. Chun ama jong, thu le la hi ana tipi jong, a inkoa, ana pi boi jong, ana ti kho jong, ana jeh a chu. Akhum kha na sei mong mong hen kha. Ana kikhel. Ka sot lou le, ka bol nan. Ahilou a, asei lou a, asei lou thei, ka man pa. Ahi chu, tua, Margaret le, Dominic hin, Pathen, crusade na, itao lou Pathen sang le, ahilou le, ka lou te, te, hung ding, ka ti ngai na. Hiche a mu hon te chu le, tuna tabanga, maicham semna chu, ka jao, ka jao, ka jao, ka jao, ka jao, na. Ka jao chu ka pu ma ko ye. Chi jong ko le kun. Hiche, Ramana ji ji. Amaho insung thusim hi. Tah a sei a chu, kei ka la he ding lou, koima um le pon ka la ti he. Ahi chu. Tuni hin, Lama nu, sele chuma ho na, ti, me ma, ma he um ta pon. He so ren thei, a tho, be ding, imacha nei lou sanga, a ngol tabanga hin ko man, lai ta a. Pathen, ahin vel doh a, Pathen koma asun le alang a, chule apa pa na ko le ni, pung thum pung li ahi teng le, na koi la ahin sa in, chomte le, atang in, hita chu, hita chu hin ko chu te mana. Hiche Pathen in, hiche ama tang chu, alo hi sa, Satan, nanu na pa poison le. pon, nachan diu a kilom jong hipon, ahivanga, napi, nangho lah a toh nanei chu Pathen in, alhang lhang a hilai in ahin sei a, ajo. Akipah lheh jengin, 1957 class 7 le 8 CC High School a kana kai in, hiche chu kei sanga upa a, ka senior ho toh katou khom u chu. Meitei te insung a pa jong officer, anu jong government a tou dan in, hiche thei ta hin. Hiche ho amaho insung a chun doctor jong um in, engineer jong um in, lawyer jong um in, chule amaho lah chun, mi khat chu, amaho insung chu min aja thei ding in, bul le bat alahsah jong um in, ti chu. Tu chu kana ja in, kalungthim a chun kacheng in, kaching in, tuni hiche chapang ho, mama ni hin, chate hi. Lawyer um tauvin, doctor um uvin, engineer um uvin, chule administrator um uvin, Pathen lungset thei le, ino kasei ma banga, katam jong thum le ngen lang, aneo pen hi, ahung te ho sanga, a performance hoi a hoi, ya tama ni jong, ai pa ahin mu pe pe hi, Pathen koma kataona hi hi. Chule, hiche a kisun. Api hiche, na ba ni, ama hi. Ni bang tabang a, sun na pen ni, thei, pen ni, ni. Inep na ding ani lung sanga, Pathen na bel a, ama tao chu, muna hi kite hin, hoitah a mu hi, ti chu, mipi lah a kan kon nom hi. Hichun, Pathen hin, apan teng le imacha eimo umlou hin. Tuchun, Lesepi, Noah, tapon, ama umlou vangin, ama footprint, ama nunga che, ama nungjui. Che le naote ni mama le che le naote. Chule, isa to, adangpa le, ni hi. Pathen helou, Pathen in helou na, ABC lam sunga, ama nia kona hi. Phala mang ding, mang khat ni tamtah in hin nang u hi. Ama ni hi, ama nia kona, asa, kona hi. Chule, chun, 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 nanu le napa, le, ni na na ko, ko, pe, pa, asa, ni, ko, ni, na, pa, pa, ni, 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 chun, tua sanga, pa, pa, ni, Pathen ni, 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 Pathen ni, na to, ba, ni, na, ma, sa, lo, se, ba, to. Manipur ke lou a, India sunga jong mi min thang tah tah soh doh thei hi, soh doh thei hi, ti hi, kati le na tahsan thei hi. Hichun, tuni hin, phat chesa ho chu, ka le hin, thang thang chu hicha, ka pan te ho. Chate a kona, kipa thu ho hi, ka simi nai le. Nupi nu nu ka te ko in, ko le ni ni te ko ni nu ka te ko in, ko ni ti ja ka pa che so ka pa sa pa. Ahinla, tuni chu pa ta ma mo ni ni ko ni pa ni hi. Ni hi lo ni pa na so ni chu, ja chu ta ha lo so pa ni ni na. Ja chu ke yo chu ni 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 chu ja ka pa ni se pa ni. Ni chu, lo ka se ma ma chu. Ni hi, ni kan ta nai nai la le lo ka chu ko. Asot to le. Chule, ka le lo, ko ka pa lo, fu tam ta, sei, ko le, ka sei lo lo hi. Tunin, ke ka sei a, ke sei ko hi. Phat a pumpi chu, ke le sei sa lo, ka sei lo lo, hichun, ka ni ka pa lo, ka sei lo, ai, ka tu ka ta, wa, wa. Namu uva nangho, thepna le nangho kitahna la la, hitabang chu chan ha. Nachan u hi, hi chu Pathen in sim le jong le. Tachu, thil khat thei na bol ding hi, ti seh seh jong hi, tuni hin, Pastor, Reverend Pam ta ong, cha te na, naote, Reverend ni ong, cha, chapa, tua le na, tua pu worship service, tua la, ta, nai khat tu ta. Johnny Sasa, Pastor pa, wa hoi, chu se na na, na ho pa, koi koi ya sa tu ma sa na se tu tu ni. Pa le pa na sa ma hoi, pa le tu pa tu. Ye chun, tu ta, tu tu ta na ta ma na, pa ta ta. Ye ni sa pa te yo. Se, na pe ni ne. I insung bepa, kipa thusei na pha. Pu Thongdim. Hithei hen lang, kipa thuseina hi, amasapen pen in kipansah le. Ati dan in, tu kal program hen nei phat na, amasa langa pon ngai. Tuhin, achaina, akipon ji phat le. I kipana, i thusei hi jouse, aja ding mo, aja ji mo. Tukal amasa lama pan tete ding program khat i siam ngai le. Ka kipah in, tunin keini beh cha, chate lolhinna chunga, Emmanuel maicham, hiche maicham kan kon hon hi, Pathen in eiumpi uvin, tuni chan hin min jong, sa langa u le naovin, anei kham kham in kiphal tah in, kithopina thei thei in kithopi uvin, tuni hin. Chujongle, nidang lai banga program kisem a, kihom a, agam agam a, kitet, kihom lou ahilou. Ahivangin, Pathen lungsetna jal in, ei ngailu, ei khohsah u, sa lhanga, a district district nga, nahung kalson uva tuni program lolhing tah a, neihung manpi jeh uvin, kakipah uvin, nahung ho jouse chunga, amasapen pen in kipa thu kahin sei ahi. Chule adehset in, kipa thu kisei sei ding atam in, hijongle adehset in, phat kimo tah jeh chun, chulai a hin neokhat kahin tahdoh khan in, hiche hin sim nang katin. Hiche maicham kigotna eihin panpi ho hi kaphondoh nom uvin, amasapen pen in gancha in, in panpi ho, in phondoh katin. Tupa Ngamsei, Tupa Ngamsei hin sil khat in ei panpi uvin, aninan Pu Vanlallen, Vanlallen in jong sil khat eihin panpi uvin, Pu Thonsei in bong khat, Pu Lenpau in sil khat, Pu Thongbin in kocha khat, Pu Jamsei in lekha tana, ama hi program ho ahi, provisional kiten ho, ama hin eipodoh pi kit u ahi. Chule me hi nga jong kon chi hin, nga a hin mi thum in eipanpi kit uvin, akhatna Nu Lamneikim, anina Pa Lemkholal, athumna Nu Dimple, Dimple. Mi thum in nga a hi eipanpi u ahi. Chule, anchang lang ahin, khatna Pa Thongkhojang, bag 1 eipanpi uvin, Pa Songthang Khongsai, kg 100, Pa Koma KG 50, Pa Papau Mate KG 50. Tu chunga hi amaho panlahna jal a, tunia hi sahlhang a u le nao ho jouse, neh ding chah ding amaho a kona hi kamu ahi ti hi kaga phon khom nom ahin, amaho chunga jong insung mi thalheng in kipa thu kahin phong in ahi. Chule achainan, an hi vohsa kisem in, sel kisem in, me hi nga kisem in. Hiche hi, hilanga hi, nga hi he, chunglanga, chunglanga, nga ne ding sese chunglanga nache diu. Sel ne ding sese hilai pani nga nalut diu, vohsa ne ding, aning langa hi nache kit diu. Hichu, tua kum chang chang ho he ding ahi, atamjo hi, aneh ahitan, eiho sese, anukha ahi, eiho beh hin, akigo, akisei tu tu taute, hi kasei, kakipah e, sa ta. Hiche program hi, akisei a kona chu, tu thilsoh hi kamit a kamu kei u. Chulai, Pu Lemchangkhomang te, Kailut a kalson sa u hanga, nu le pa pi le pu, u le nao le, bol kit na sung, ama hi, kit le kit chu, ka pa ka ko le na kan sei tin. Atah le, thilpeh hin choi a, ama neo neo pe mo mo khat le i hong in, e cho cho, hong se ka e, ti program ni kha ko mo sa le, lai chom khat ko den lai ni, lai jong ko mo pi thei lai ni pin, chu jong le in langa jong mo pi thei in ke ti chu, ya sa ta. Hin, khentohna le an toh tah man dingin, eiho houbung treasurer Pu Thangkai, okay. Bonsa hi kikhom sih le ate. Taona mang te. Eiho jouse sem ka Pa u ka Pathen. Thil loupi tahtah neibolpeh jeh uva, kakipah ding uva. Kakipana soulahna, hiche program ko ni. Lekha pun, lekha tui a kana chih mai mai u ahi. Lolhing tah a neichesah jing ding ahi, kakipah thu kasei ahi. Pakai, tua hi inite. Eiho jouse neh dinga an kong ani u ahi. Hiche an kong ho hi, ana sa um tan tin, ana sa ho jong jouse a jong dam theina ahi a. Keiho ana ding lai ho jouse a jong asa dam theina, hiseina, Pathen dingin, nangin Pathen in, uvin tan in ka tao ahi. Ka program sunga ka bolkhel, ka tohkhel, nu kha le lungset tah in nei ngaidam ding ka tao ahi. Ama kuma kyo Krista. Lolhinna Pakai a kon ahi, pachanna jong ama kon jing bou. Hetna chihna, lolhinna eipeu Hatchungnung Jehovah Jireh loupina chang hen. Insung mite na lolhinna ka kipapi uve. Khosung mite le na kul le na pai cheng hon jong. Tuni hiche kipani khoa i nui khom u tin. Apat a jong i he